Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia i lenei taeao fou, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, aemaise nisi tafa o le lalolagi o lo o maimoa mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa, le taeao matagofie o le Aso Lua, 18 o Iulai 2022, faaopoopo e le Atua i le soifua o le mamalu o le atunuu, i le susu i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. I le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai i le susuga i le faafeagaiga Maota Samoa Viiga o le Atua, Susuga ia Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Opulasi, lau susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, foi Pastor Visita Fileavai Amosa ma le faletua ia Vae Amosa, Susuga i le Faafeagaiga Reverend Tele Talosaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Talosaga, Susuga i le Faafeagaiga ia Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Paia o aiga ma tama, o tama foi ma aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae, ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatu i le Tootoo o Faleula le Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Agaga faaaloalo e fia faafeiloai foi i le maleifua mai o le Afioga i Ao Mamalu o si o tatou Malo faapelepele o Samoa, Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo, aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua. Faapea foi le maleifua mai o le ao sinasina a si o tatou atunuu i lenei taeao fou. Malo le onosai, soifua matua o lo o i ai outou. Ou te talitonu foi i lenei taeao i le maatiati mai o le malulu, ia, e le na foi ma le laina le iloa ua matua tiga foi ia tino ia te outou le mamalu o le atunuu i le ao sinasina, ia aemaise lava ia i latou o e ua maua le meaalofa o le ma'i nunu, ia e pei foi o ita nei, ia ae ou te talitonu i le agalelei o le Atua, ia toe maua foi i lenei taeao matagofie faaopoopo o le tou soifua. Malo faafetai foi le tapuai, la tou tapuaiga mamalu e iu manuia ai faiva ma tiute o le atunuu. Lau Afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, aemaise foi le fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausi ia Jacinta Sailivao ma le faletua ia Peresitene, tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, Ailini la e fefe ai le gugu. Malo le soifua manuia Ailini, ia faapea foi Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega, Miti Edwards, tina matua ia Aolele Matapula, Therese Lemusu Muaulu Leota ma le aiga, pea foi tama matua ia Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, Telesia Sekolatika, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, le faletua ia Asovale ma le nofo a alo, pea foi le afioga ia le susuga ia Paliitele Muagututia Punaolo Tago, tina matua ia Siliua Vaasila. Ia malo le soifua manuia Siliua. Ke vaai atu lava i luga o le Facebook le fusu o Siliua e. Ia malo lava le onosai ia te oe le tina matua. Faapea foi tama matua ia Ili Faasootau ma le faletua ia Matau. Alofi Polepa Paolepa Tuu ma le faletua ia Viena, Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito Swan, pea foi le tina ia le tina ia Sofia Muipu, mafuta mai Niu Sila, ia faapea foi le mafutaga le ao sinasina i Wellington, Manuali Asofa Tauvorivo, pea foi Pitone Tauvo Esekia. Ia, malo le soifua manuia ia te oe le tama matua, Taatiti Moki Siota, mafuta mai Apia i Papaloloa i Vailima, pea foi le fetalaiga ia Mati Malagaoma, fetalaiga ia Asiata Gaia ma le tausi, Lori ma le aiga, le uso ia Pina Tauiliili Tiso, malo le soifua manuia. Tausili ma le faletua ia Upu, pea foi le tama matua mafuta mai Niu Sila ia Faanaea Upu o le Vavau Aii, ia ma le faletua ia Faamaluaii. Good morning Maria Akiau, faapea foi Vaitovi Filemoni, Motu Elia, Fatialofa Povi, Fatialofa, ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa, Susuga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly. Good morning Molly. Pea foi Fafagu Lealamisa, Paula Banks, Solomona Solomona, Faiupu Tuilaepa, Pule Lealofi, malo soifua manuia. Agaga faaaloalo e faafeiloai foi lau Susuga Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo. Pea foi le afioga ia Laufili, maua tala o lo o mafuta mai, o lo o malaga atu i Niu Sila, i Aukilani. Ia afioga ia Laufili Arona Faigafa, faapea foi le faletua ma le nofo a alo, ia, tau ia ina ia agalelei le Atua i faigamalaga a Laufili, faapea foi Onomanu Usini ma le faletua, Malama Leatigaga Mateai Pua Laufaavela, malo lagi aiang, faapea foi le tama matua ia Futi Ioane Mikaele, tina matua ia Palepa Mulipola, Sieni Seloti Ese pea le afioga ia Tupuola, Papa o Alii Paulo Ioane ma le faletua ia Akenese Faatili Muatulino Siamoa, pea foi le uso ia Muafiti Ufiufi Finau, Livingstone Auelua, P. Weaver, Martha Slade, Rebecca Selave Taituuga ma Maria S. Julia Moli, pea foi Manusina Bert Joseph, RJS, Tapusua Tauese, Loretta Tuigamala ma le aiga alii, faapea foi le Susuga ia Moemalo Tanielu Tito ma le faletua ia Luatimu Tito, Susuga ia Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope, Henry Autagavaia, Tuala Maria Playclock, mafuta mai Niu Sila, pea foi le Susuga ia Tologata Amata Fafai Samuelu Avito ma le faletua, mafuta mai Niu Sila, tama matua ia Faigafa Misikei Eneliko, mafuta mai foi i Niu Sila, ia tau ia ina ia agalelei le Atua. Maua foi tala o lo o feagai ma gasegase o le tino, ia agalelei le Atua toe faafoi atu le malosi. Pea foi Laupepa Niu Peleti, Sailua le Sepulona Faigafa, Talafuaina Laupepa, Isaia Paul, Susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, Susuga ia Faamaoni Akape ma le faletua, pea foi Lofi Siamoa, Peilua ma le faletua ia Rosita, le susuga ia Apelu Seaso ma le faletua, faapea foi le, le tinā matua ia Pepe Siitia Epa. Malo lava le soifua manuia lenei taeao fou ia te outou matua matutua. Ia ina ia agalelei le Atua i le malulu foi o nei vaitau, ia maua pea e outou le mafanafana e ala i le faatasi mai o le Agaga Paia i outou finagalo, maua ai pea se aso fiafia ia te outou matua matutua. Ia, aemaise foi le mamalu o le atunuu e o lo o mafuta mai lenei taeao. Ia, taeao manuia ia te outou uma. Ia, tuuese foi le le fiafia fua i lenei polokalame. Ia tatou maua se polokalame tatou te faalogologo. Ia, afai foi e te le fiafia, ia manaia lava le vaai o le polokalame e te fiafia lava oe i ai, ia e te matamata ai ma le tiga fua o lou finaloto ma tele ai agasala i le Atua. O e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, tau ia ina ia agalelei le Atua soifua, ia auauai mai le malosi ia te outou, feagai ai pea ma taotoga tiga, pea foi ia musika o lenei alaleo, se faafiafia loto ia te outou. Talitonu o le a tatou o i se pese, tatou te faafeiloai ai i lenei taeao fou, soo mai ai ma le tatou malu taeao, tatou tala mai Samoa, le afioga i le ataata Sa, ia ma ua faaiuina ai foi lea o le tatou mafutaga pei ona masani ai mai. Thank. Toe 12 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese Katoliko mai Siumu i Samoa pei ona outou faafogafoga mai ai. Le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i ni mafuta mai o le matou api o foliga i lenei taeao fou. Faafetai lava le faafeiloai faaaloalo mai. Ia faafetai foi le mo faamanuiaga, faafetai le tapuai, le fetalaiga ia Asiata Katuimauga. Faatalofa atu ma le agaga fiafia i lau Afioga Toleafoa ma lou soatau ia Ainuu ma le aufaigaluega a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Malo le soifua maua ma le lagi mama i lenei aso fou, manuia fua, fuafuaga ma lavasiaga o lenei aso, aemaise le polokalame matagofie. Faafetai i lau fetalaiga, faapea foi ia le Venise Arieta Tanumapua. Moni, Venise. Faaita, taeao manuia, maota viiga o le Atua, talofa Toleafoa ma Ainuu, faafetai lava, malo le soifua manuia. Faapea foi ia le uso ia Sina Burton, soifua manuia le maota o viiga o le Malo le lagi e mama i lua afioga Toleafoa faapea le afioga Tausala faapea ma Mike, manuia le polokalame, faamanuia le Atua. Faafetai tele Mokisita, Mokisita Lotomua, Mokisita Lotomau, taeao manuia i lau afioga Toleafoa faapea le Tausala, Maota manuia le polokalame, faafetai tele lava Mokisita Lotomau, manuia foi lenei aso. Loi Sagato, good morning from Salt Lake i Salt Lake City i Utah. Ia, manuia foi le Atua i le feagai ai ma mafutaina atunuu. Maua pea le fiafia ma le malosi. Nancy Paul, taeao manuia lua sa seelua ta, Toleafoa ma Ainuu, faapea Mike, malo lava. Tai foi le tapuai Nancy. Losalia Kioa, ia faafeiloai mai i Nafatu. Ia, malo lava le soifua manuia lenei taeao. Pea foi le faletua ia Anati L. Howard, good morning, viiga o le Atua, talofa le tausala, Ainuu, lau Afioga Toleafoa, manuia le aso, alofa atu Nati. Ia, e mafai foi ona maua lau telefoni e fesootai atu ai Toleafoa e te talanoa mai ai foi, faamatala mai foi ia lou pisinisi. Ia faamanuia le Atua i le pisinisi i lenei taeao. Tasi Lauano Esa, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Tausala Ainuu, Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga ia Ataata Noa ma le Susuga ia Mike, malo lava le faamalolosi ma le onosai, feau ma tiute, manuia tele le polokalame o lenei aso. Tai tele, pea foi Tifa, Foailima, Talofa le polokalame, Maota Samoa, Viiga o le Atua, malo le soifua manuia i lenei taeao ua tatou toe feiloai ai, manuia tele le polokalame i lenei aso. Ia te oe le tausala Ainuu, Toleafoa Mike ma Ataatanoa, alofa atu, God bless, faafetai. Flint Lifa, malo le soifua manuia i lenei taeao. Talofa atu mai Aukilani, ia manuia foi le aumau ai Niu Sila. JL Bond, soifua manuia maota o viiga i lenei taeao fou. Faafetai tele lava. Ia, Nati Howard, talofa Mike. Seki viiga o le Atua, ia fiafia ai le au Katoliko i. Faafefea le Katoliko? Ia ma. E le faapea mai oe i Lalovaea ma matou i Apia na fai mai lea. Faataape o le filemu faamaopoopo, soifua manuia le polokalame matagofie i lenei taeao fou. Faamanuia le Atua i lua afioga, faamanuia le Atua i lau Afioga Toleafoa ma le tausala i Nuu. Ia manuia foi lou aso uso. Angela Masoe, soifua manuia lau Afioga Toleafoa ma Atanoa ma le tausala i Nuu, le Maota Samoa, viiga o le Atua. God bless you all. Manuia le polokalame lenei taeao. Selesa Iefata, taeao manuia i le maleifua mai show i lenei aso fou i lau susuga Tausala Ainuu ma le afioga i le Tapaau Faasisina, Toleafoa, ma le inisinia o le polokalame ia Mike faapea le mamalu o le atunuu ua avea lenei polokalame ma a latou paaga viia le Alii i o outou soifua manuia le polokalame. Faafetai ia te oe le faletua. Angela Masoe, good morning Mike. Malo le galue, God bless. Ia. Malo foi le soifua BN Nuutofi, faafetai mo au fatu lanumoana e tele. Rani Sau, Seumalii Sagale, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tapaau Faasina Toleafoa, pea lau Afioga i le Faletua Ainuu, ma le tatou inisinia ia Mike ma le tatou polokalame i lenei taeao fou. A nei taeao matagofie, ia manuia foi lou aso, Rani. Henny Uelese, good morning. Faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa, le Faletua Ainuu, Mike, faatalofa atu foi Atanoa, malo le soifua ma le lagi mama i lenei taeao matagofie. O le Alii, faamanuia le Atua, viia le Alii, God bless. Alofa atu, faafetai tele lava. Faaumu Evile, faatalofa atu Toesulusulu, Gaugatao Mati Evile ma le aiga mo le lua sa seelua, lua vaa seelua, afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, pea le tausala o le Maota Ainuu, pea foi Mike, faamanuia tele, ia manuia tele le polokalame i lenei taeao, faamanuia le Atua, faafetai tele faamanuiaga ma tapuaiga. Augustino Luafalemana, taeao manuia maleifua mai Maota Samoa, viiga o le Atua, manuia le polokalame, tai tele. Pea foi ia Loisa, Losalia Ale, ia faafetai. Seumalo Fereti Fuga, faatalofa atu lenei taeao fou mai le Atua, taeao manuia i le alofa tatou Alii o le Silisili Ese, ia viia le Atua. Faatalofa atu i le Suafa Manumalo, Iesu Keriso, talofa lau Afioga Toleafoa ma Ainuu, faapea foi le Susuga ia Mike, faamanuia le Atua i le polokalame matagofie, matagofie, God bless, alofa tele atu, manuia lenei aso. Love you guys, ia manuia foi lou aso, Seumalo. Angela Masoe, maimoa mai i Melepone. TikTok Samoa, TikTok Samoa, taeao manuia. Ia malo foi le soifua manuia TikTok. Faapea foi Filipina Tiso, faatalofa atu, faamanuia atu i polokalame o lenei aso. Tifa Fatialofa, good morning Maota o Viiga o le Atua, God bless. Faavae Saolotoga, soifua manuia i lau Afioga Ainuu ma Toleafoa, pea si o tatou inisinia ia Mike, viia pea le alofa o le tatou Matai Sili i le lagi, faamalo le taulogologo i afioga a le Atua aemaise o le aemaise o le, o le faamalamalamaina o mataupu o lo o aafia ai si o tatou atunuu. Faafetai. Mo se i tusi ifo lava i lalo le numera lea a Nati, le faletua ia Nati. 76446115. Ia, o lo o vili loa ia Nati. Ia, uma le malu taeao, fesootai atu Toleafoa, afioga i le faletua. 76446115. Ia. Toa Mataio, good morning lau afioga, lua afioga i lenei taeao manuia, manuia le polokalame, ia manuia foi lou aso lau afioga Toa. Faapea foi ia my best, Josia Leau, ia faafetai le faafeiloai mai, manuia lou aso. Ia faamamao le Alii o le lalolagi ma faalavelave i lou aso i lenei aso ma o se aso matagofie. Penitito Petelo, malo le soifua i lau fetalaiga Laulu, malo le onosai, God bless, faafetai tele lava Penitito. Ia, o le matou au faatusitusi na au faafeiloai mai i lenei taeao fou. Ia, ae Toleafoa i le agaga faaaloalo lava e le tuua lou faatalofa atu lau Afioga i le Tapaau Faasisina le Tupu, Afioga i le Tuiaana Ave Aumalaga, Afioga o le le na tuuina, o le tama faasausau a le itumalo, ia a o le foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea. Lau Afioga foi o le Faauluuluga o le Aiga Malosi, Lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, ia o lau fetalaiga foi Tupailoa, o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, ia ae o le aao tusitusi o le o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta. Malo le soifua manuia i lenei taeao matagofie Toleafoa, malo foi le tautua atunuu, malo le onosai. Malo foi le faatalofa mai foi lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, ia lau Susuga Aiainuu, lea ua tatou faatalofa foi i le paia lasilasi o le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, faapena foi ona sii le viiga o le Atua, faamanatu ia i tatou le pese lea faatoa uma ona lagiina mai le aufaipese Katoliko i Siumu, fai mai, ia, o le areto ua liu tino moni, a o le uaina le toto moni, i se foi manaia o le fou o le Atua mo tatou i lenei taeao. Malie lava. Faamanatu mai ai ia tatou le tatou savaliga o lo o tatou i ai, ia o le fou lena a le Atua, o le tino, o le tino ua liu tino moni, ia, ua le gata i le liu tino tagata a ua moni, moni ma le faamaoni le alofa o le Atua ia tatou. E faapena foi le toto, o le toto moni, ia, o mea, e moni uma lava mea uma e tatou te faasoa ai, o le fou lena a le Atua, ae nuu, e se lata fiafia e faalogologo ma piki mai se taumafa faaleagaga i lea mea. Pei e lata atu i le faaloaloa foi lena le tagotago atu lea mea, ta te le alu i luma i le mea e totogi ua tago atu taste lea mea, se faapena le alofa ma le agalelei o le Atua ia i tatou i lenei taeao. A o le matou vasega foi ua faatalofa mai foi, auga faapae o le tatou polokalame, le tamaitai ia Paula Banks e faatalofa mai i le tatou polokalame, ia Toleafoa Ainuu, ia faapea foi le susuga ia Mike, faatalofa atu foi i le Taitai Sili, ia po o Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ma le Vaega Faaupufai ma sapota uma o le HRPP. Faafetai lava Paula, lea ua faaleo lau faatalofa, faapena foi Toleafoa, manuia foi se mafaufauga faaleagaga i lenei taeao tatou te fetufaai ai. Malo, faafetai mo faamanuiaga. Tina matua ia Faamaluaii, taeao manino, totoa, malulu i Niu Sila nei, faatalofa atu Toleafoa, faapea foi Ainuu, faapea foi le susuga ia Mike, ia malo lava le faamalosi i lenei taeao. Tilesa Mata, taeao manuia lau Afioga Toleafoa Mike, faapea foi le tatou paaga masani i lenei aso. Faafetai Tilesa Maka Solomona Solomona, malo lava Solomona, faafetai tele lava mafuta mai, ua e mafuta mai lava i aso uma, faamanuia le Atua ia te oe Solomona, faamanuia foi i galuega o lo o feagai ai. O tatou vasega uma lava, le faletua ia Upulasi, malo le usu, Blessed Tuesday morning, maleifua mai Australia, Samoa, i lau Afioga Toleafoa, Tausala Ainuu, Mike, faapea foi ia Tatanoa ma paaga masani, faafetai i le alofa o le Atua. Faamamalu ai e faatalofa atu i le Taitai Sili, Papa Stui, faapea foi le faletua ma paaga masani, tupu ma ee, faapea foi le tausala, le faletua ma le tausi, saoao, aumaga, aemaise le mafutaga atoa o le tatou polokalame. Faafetai faamaloii, Baby Fredden faatasi mai oe i Hawaii. Faafetai baby, viia le Atua i lenei taeao fou, aulia manuia le aso fou mai le Atua. Faafetai mafuta mai oe uso ma tuagaga i so o se mea o lenei lalolagi mafuta mai ai. Faafetai baby mo faamanuiaga. Ia faamanuia foi se upu folafola i lenei taeao Toleafoa. Faafetai tele. Pulasi faatalofa atu i le Afioga i le Taitai Sili ma le Afioga i le Faipule, Lealailepule, HRPP, aemaise le au lagolago uma. Faafetai. Faamalu ai, faafetai tele lava le faatasi mai i lenei taeao. O Sita Sione, ia Sita Sione, Laulu na i le Vaotele, faatalofa mai i le latou vasega mai o i Niu Sila, i Lower Hutt, faafetai tele lava Sita, alofa tele atu foi i le tatou aumatutua. Ia faapea foi ona faatalofa mai Tailua Fale Falemana, faatalofa atu ma maleifua mai le Maota Samoa, viiga o le Atua, faafetai lava Tai. Ia, o Asovale Falavaau, faafetai tinā mafuta mai lenei taeao i le tatou vasega i luga o le tatou YouTube channel. Faafetai lava, faamanuia foi le Atua ia te oe ma le nofo a alo. Dan, talofa, Pastor Toleafoa, oi sorry. Dan, tau alofa ia Dan, koe faasee au e Dan na. Dan, malo lava, e le masani ona sau si ou uso i e pei lava o Aso Sa tele na ou vaai ia Dan, o lo o faatasi mai foi Dan i lenei aso. Malo lava le soifua, faamanuia le Atua i galuega i lenei aso Dan. Malo lava le faatasi mai i le tatou mafutaga. Ia, Tuifaasina, ia Fina le Tuifaasina, Petina, Tauvao, malo lava sis, Malo le faatasi mai, mamao lava le mea o lo o e faatasi mai ai tatou mafuta i lenei taeao. Faamanuia le Atua ia te oe, maua pea se tatou mafutaga fiafia i luga o nei polokalame. Ia faapea foi Paula Banks, good morning. Ma ia faamalu, alii, faafetai, ia Pulasi, ia faatalofa atu foi Paula ia te outou uma lava. O faapena ona tatou feoeoai i luga o le tatou faatalofa, le polokalame a Ainuu o le faatalofa, e ese foi le manaia. Tatou te, ua tatou masani foi i le tatou faatalofa, e sao lava le upu, ua ninioli a o ni foli, ia e le i faia le tatou polokalame, a ua maua foi le fiafia i tatou i le mafuta atu o le isi i le isi. Faafetai Ainuu mo le avanoa. Ia, malo faafetai. E talitonu foi Toleafoa, o lea o le a tatou o i se tatou pese, ia aua foi le soa ma le tatou malu taeao. Ia, a o le i sau la le tatou pese, o Senio Tauasa, ia good morning Toleafoa ma Ainuu, faapea le susuga ia Mike, manuia fuafuaga o le aso. Tou afioga seki a le maota o viiga o le Atua. Alofa tele atu, God bless, faafetai tele Senio. Pea foi Fiti, Sofiloi, Seiuli, taeao manuia i lau afioga Toleafoa faapea Tausala ia Ainuu, manuia le pokalame i lenei taeao, God bless. Semeli Savusa, good morning Maota Samoa, viiga o le Atua, faalogologo atu i Aukilani, ia manuia foi mafuta mai, mafuta mamao mai. Fili Saisola, good morning lau Afioga, nei taeao manuia, manuia le polokalame, faafetai tele. Sianava, Tevita Kioa Sianava, faafetai mo faamanuiaga, pea foi Sandra, good morning Maota o Viiga, manuia le polokalame. Timu Auvaa Tito, good morning beautiful Tausala, Toleafoa and Michael Toleafoa, also Ataatanoa, blessing to our program. Faafetai tele lava le Afioga i le Faletua. Tai Soagia, good morning everyone. Alofa tele atu Afioga Luaseelua faapea Mike, manuia le polokalame, manuia tele le taeao, aso faaopoopo i lo tatou Atua. God bless, bless. Faafetai tele. Ia, o le matou autusitusi lena i lenei foi taeao. John Sa'u, malo soifua, Toleafoa i lenei taeao fou. Ia, faafetai tele i le mafuta mai foi o le mamalu o le atunuu, ae ou te talitonu Toleafoa, o le a tatou o i se pese, ia ona tatou sosoo lea ma le malu taeao. Mike, pese lea mo le Atua alofaaga mo i latou uma lava o e na tusitusi mai, paaga le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ave lou ola i aoga E aliia i au feau. Manuia le malu taeao Toleafoa. Faafetai mo le avanoa NU. Lenei foi taeao matagofie ma tatou mafuta ai foi. Ia, o le taeao foi e tatou te fiafia lava tatou te faasoa i mafaufauga faaleagaga i lea taeao ma lea taeao. Ia, e tofu lava tatou ma tufaaga a le Atua mai lea aso ma lea aso. Ona o le tatou mafutaga foi i lenei taeao, e i ai foi ia nai lagona manaia foi tatou te fiafia e tufa ai, aumai i le tatou vasega, tusi mai, ia tusi atu, faaleo mai, faaleo atu, faapena tatou o le fanau a le Atua. O le tau o lo o tatou mafuta ai ma le agaga o lo o tatou mafuta i lenei polokalame, o le tatou savaliga, lona uiga tatou te fifiloi faatasi lava ma lenei soifuaga tatou i ai. O lo o luitauina pea tatou i le tele o mea e fesoua'i ai tatou foi o le alii o le lalolagi. A ua uma foi ona aoao mai Keriso ia te i tatou ma mea uma lava tatou te faasoa i le aso, faamanatu mai ia tatou le tatou olaga, tatou tatalo. Tatou te le faapea la tatou te popoto i le Tusi Paia pe tatou te atamamai i le Tusi Paia, ona faapea lea na e maua ai, leai. O le agaga maualuga ia tatou ola ai ma fesoasoani ai tatou. Aua o vaiaso uma tatou te faasoa ai, o te manatua pea, e oso mai le fili, e oso mai le fili ia i tatou, e faita, e oso mai mafutaga o tala finale, e osofai ai ia, e le gata foi i ina, e matua afaina ai lava le toatele o i tatou. Le aoga lena o se mafaufauga faaleagaga e faapena ona faamanatu ia i tatou. Leai, o lo o soifua le Atua, faamanatu ia tatou i mea faigofie, ua toe tu Keriso. Lona uiga, pei se malosi lena i le itu faaleagaga e ao pea ona tatou taumafai e tatou te ola ai. Ese lou fiafia, ese foi le olaga faalelalolagi, ese foi le fiafia o le tagata i le olaga faalelalolagi, ese foi le fiafia o le tagata e ola faaleagaga, le agaga o le Atua. E lua lava ia faigamalo o lo o tatou i ai i lenei taimi, o le faigamalo faalelagi ma le faigamalo faalelalolagi. Lona uiga la, a e iloa lava ola, ola i lenei faigamalo o lo o tatou i ai, ia i ai le taunuuga o faigamalo uma ia e lua tatou te savali ai. O se mafaufauga la mo i tatou i lenei taeao, e faapea, o le mafatia i se faiaina e tasi, e le faapea ai ua matuā e toilalo i se taua. Lona uiga o lo o faapena faapea o tatou pei ua e faiaina loa se mea pei ua oti, pei ua uma, ua uma lou faamoemoe. Leai, o lo o faamanatu mai e tatou, fai mai, o le mafatia i se faiaina e tasi e le faapea ai ua matuā e toilalo i se taua. Lona uiga a tupu se mea ia oe, aua ne i mafaufau ua uma. Ua uma, leai. E i ai le mea i tua atu o mea na. Fai mai, e mafai e le Atua ona aumaia le lelei ma mea uma e oo lava i le agasala, e prove ai le tatou soifuaga lea tatou te ola ai. Lona uiga, a oo mai taimi ua e faiaina se mea foi nei, mea masani lava, pe ua oke atu si ou tina ia oe, tele atu tala i le loomatua, o le a ma le a ma le a ma le a. Te i lava lea ua e maua ou lagona foi lea ua e le fia i ai, pei ua e faalogo atu pei ua pei ua e malaia i tala a le loomatua fai mai. E faapena foi tama, e fai atu tama lea mea, te i lava ua e faalogo atu pei ua ese lava tala a le toeaina pei ua le toe manao le toeaina ia te oe. Ia, ae ala la ona otegia oe ma fai atu faamatalaga faapena, ona o le a? E i ai mea la i tua o mea nei, e faapena la le mafaufauga o tatou i lenei taeao. E faapena foi tatou matua. E le faapea a fai atu i le tamaitiiti, pe fai atu i si ou alo, ae alu i o slam mai le taavale, pe alu atu i o fai mai slam mai le faitotoa, si toeaina nei se o le a ma le a. E leai, e i ai mea i tua atu o mea uma na, o le agaga lena. E le faapea la ua alu atu se isi fai mai se mea ona e faiaina ai la ia lea. Leai, o lena faiaina e faataua uma lava i le agaga o le Atua. Lona uiga, o mea lelei ma mea lelei e faagau mai ai le alofa o le Atua. Pei la e i ai le mafaufauga o i tatou, e le faapea la ua tatou faiaina, ia ona faapea lea ua tatou toe i lalo i se taua. E mafai e le Atua ona aumaia le lelei ma mea uma faapena e oo lava i le agasala e faatupu mai ai. Pei lea e i ai le agaga finale tatou, o isi taimi o tatou e kiga, ioe, kiga, ua e fesiligia foi le Atua i isi taimi, kiga faaosoosoga, kiga tala, kiga ia mea faasoesa. Ke te alu atu lea mea se mea lelei na e taumafai e fai, ae alu atu lava se isi e taumafai e faaleaga. Aua ne i galo ia te oe, o mea uma na e maua ai lou malosi, o lena o lo o aoaoina mai ai lou faatuatua i le Atua. O le tele o le faatiga, o le tele foi lena o lou manuia. O le tele o lou onosai, o le tele foi lena o lou silafia o le Atua. Aua foi e te le onosai ona ua faapea, o la e te mafaufau i le Atua, e maua ai lou onosai. O le faatiga, mafaufau i le Atua, maua ai lou fiafia. O le mea lena lea i tatou, e te le alu ese loa ma le Atua, e afaina loa lou aso. Pei fai lou aso, ke alu atu faalefiafia mai le pule ia oe, te i au vaai atu sau le pule fai mai se tala ia oe, te i a lea ua ita. Ae vave ona e manatua le Atua, faapea, ia, o tufotufoga uma ia aua lou aso e malosi ai. Faapena la me i tatou, me o lo o i ai le feitana'i ma le lilivau o nifo, o na o lo o lotolotoi ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Lona uiga o le tele o vevesi ma mea uma nei, aua ne i galo ia tatou, ia tatou la e saofai ai le agaga o le Atua i totonu i i. O tatou la, o le tatou galuega, o le tatou faaaloalo i le Atua, faaaloalo i le agaga o le Atua. Le mea lena lea tatou te tatou te talanoa i lea aso ma lea aso, ia pei ua tatou i, o le Tusi Paia, Tusi Paia. Ioe, o le Tusi Paia, afai e te tautō pepelo i luga o le Tusi Paia, o ai? O ai e toe talitonu ia te oe? O ai e toe talitonu ia te oe? Tusa o lea ua e tautō i luma o le Atua. Faapena foi le mea lea i tatou i le tatou soifuaga lenei. Tatou tautatala, tatou taumafai e savavali o tatou upu. Ia o le faaleagaga o le isi tagata, ua e faaleaga le Atua. O le faapena le soifuaga lea tatou i ai. E le faapea la ua tele mai tala tagata ma faaleaga ia i tatou, ona faapea lea ua tatou faiaina. Leai, o la e fanau mai ai le alofa o le Atua i tua o mea uma ia tatou te faasoa i lea taeao ma lea taeao. O le manatu mulimuli, ou te matua talitonu atoatoa i lo tatou Alii, ina ua ou vaai i le auala na ia faamagaloina ma puipuia ai tagata agasala. O le manatu mulimuli lena. Ou te matua talitonu atoatoa i lo tatou Alii, ina ua ou vaai i le auala na ia faamagaloina ma puipuia ai le tagata agasala. O ai o outou ua saoloto mai le agasala? Na te togi muamua ia ia te ia le maa, ma ou te lē tausalaina foi outou. Alu ia, auā e lē toe agasala e amata i le taimi nei. O le faamanatu lena ia tatou se tasi o Afioga Paia a le Atua tatou te taulotoina, fai mai, afai e mamā, togi sau maa. Afai e mamā, togi sau maa. A le agaga ia tatou, o lena o lo o aumai ai le alofa o le Atua. Tatou uma tatou te sese, e iloa e le Atua, e iloa e le Agaga Paia, e iloa e Iesu Keriso, o tatou tatou o tagata agasala. Na tatou omai i lenei lalolagi i le tatou talitonuga o tatou tagata agasala. A lea e faamanatu mai e tatou, e agasala uma lava tatou. E refer i le saunoaga a Iesu faapea, afai e te mamā, togi sau maa. Togi muamua sau maa ia te oe. Lona uiga la, ua maua atu tatou, aisea? E leai lava se isi o tatou o lena o lo o faamaonia ai le alofa o le Atua i tagata sese e pei o tatou. Ma e le faapea o tatou talatalanoa i le Afioga Paia a le Atua ona tatou faapea lea o tatou ua mama. Leai, o tatou uma lava o tagata agasala. Ae i ai le mea o lo o i tua o lo o faapena ona malosi ai lou faatuatua e oo lava i le taimi e valaau ai le Atua ia tatou, o lo o faapena ona malosi le tatou faatuatua ma tatou talitonu ia te Ia. Ua faamauina lenei mau e lua tusi o lo o faamauina ai, e fesoasoani foi mai tatou i lea aso. O le tusi muamua o le Ioane 8, lona fuaiupu e 7, ia ma lona fuaiupu e 11. Faitauina la faapenei. O le Ioane 8, o lona fuaiupu e 7, A ua latou fesili atu pea lava ia te ia, ona toe nofo lea o ia i luga ma faapea atu ia te i latou, O so outou e leai sana agasala, ia luaʻi togi se maʻa iā te ia. O le fuaiupu 11, ua fai mai ʻo ia, le Alii e, e leai lava se tasi, ona fetalai atu lea o Iesu iā te ia, ou te lē faasala foi iā te oe, alu ia oe, auā e te, e te toe agasala, aua e te toe agasala. O lenā, e lē faasalaina tatou e le Alii pe a tatou, aua la e silafia e le Atua, Iesu, o tatou o tagata vaivai. E le faapea la le a faasalaina tatou, fai mai alu ia oe, ou te lē faasalaina oe. Lona uiga, tatou uma lava a e maua le loto salamo, o le agaga tonu lava lena o le manao o Iesu. E i ai taimi tatou te sese ai, e tatau ona tatou loto salamo. Ma le Luka e 7, o lona fuaiupu e 47. E faitauina faapenei, O lea foi ou te fai atu ai ia te outou, ua faamagaloina ana agasala e tele, auā ua alofa tele mai o ia, a o le ua faamagaloina i ai se mea itiiti, ua itiiti foi lona alofa. Ia, e pei o nai mau na o le Afioga Paia a le Atua e fesoasoani ai ia i tatou, aua ne i o tatou faavaivai. Faalogo atu foi faale-ono aso e mafaufau i le Atua. Faalogo faatina mai se isi, mafaufau i le Atua. Faalogo mai ua palauvale mai nisi, mafaufau i le Atua. Lea tatou te faia i aso uma lava o le tatou mafutaga ona o lo o i ai le alofa o le Atua. O le mea o lo o i ai le lilivau o nifo ma le feitaga'i, o na o lo o saofai ai le alofa o le Atua ia i tatou. Faafetai ai Nu'u, faafetai mo le avanoa, faapena foi ona tatou mafaufau faaleagaga ai. Ia manuia le tatou polokalame, faatasi mai foi le Afioga i le Ata Sa mai nai tatou tala fou, ia faapena ona maua pea e tatou le fiafia i lenei aso. Manuia tou aso, faafetai lava. Malo, faafetai Toleafoa, Nati Howard, ia o ana fatu lanumoana e tele. Amen. Angela Masoe, faafetai i lau Afioga Toleafoa ma le upu folafola le Atua i lenei taeao. Faamalosiau ai pea tatou lea aso ma lea aso. God bless. Tai, ia, Asiata Tuimauga. Amene. Manatua o le taimi lava e te feiola ai, e feiola ai le tagata, o le taimi lena e amata ai le Atua. But God bless is good all the time. Faafetai. Se i toe faitau lava le komeni lea a Asiata. Tai lava. Amene. Manatua o le taimi lava e feiola ai le tagata, o le taimi lena e amata ai le Atua. But God is good all the time. Faafetai lava. Lau fetalaiga Asiata, Augustino Luafalemana, matagofie le faamalosiau, nei taeao Toleafoa ma le polokalame Amen. Ia mana tatalo, mana fatu, lanumoana e tele. Veta Arona, amen ma amen Toleafoa, viia le Atua, faafetai mo le upu, faalaeiau, God bless maota o viiga o le Atua. Vinise Arieta, amen, amen, faafetai mo le upu lenei taeao, viia le agalelei o le Atua. Augustino Nofoalimana, amen. Pea foi Semisi sa, Semeli Savusa, aleluia, praise the Lord. Seumalo Fereti Fuga, faafetai tele lau Afioga Toleafoa mo le upu ma le faamalosiau nei taeao, tai lava i le tatou polokalame, tai lava i le tatou faifeau o le faafetai lava i le Afioga i le Faletua, pea foi ia Tafa Foailima, amen. Toleafoa, matua manaia tele le matua o lenei taeao, faafetai Toleafoa, viia le Atua. Ia, Toleafoa, o le matou autusitusi lena, te au foi e faaopoopo atu le amen ma amen, ia ona o le upu a le Atua i lenei taeao. Faamanatu mai pea ia te i tatou le tatou aso i lea taeao ma lea taeao, ia o lo o tatou o ma le Atua. E i ai foi le taimi e tu ai le Atua i tua po o autafa, ia ae fai lava le finagalo o le tagata ia, ia ona o faasoasoga lava a le Alii o le lalolagi. A o le mea sili ma le taua, o lo o i ai pea le avanoa e salamo ai, ia ma toe faafou ai le mafutaga ma le Atua. Moli Pala, Amen. Ia, ae faamanuia tele le Atua ia te oe Toleafoa. Maua pea lou fiafia e faitau le Afioga Paia a le Atua. A ua ou manatua Toleafoa lau faamatalaga i aso ia o le tau amata mai foi ma aso o le mativa fai mai ai upu o le pese. A. Aua lea ua faalogo atu a ote atu matua ia ua o i le Ua foi na fapao mai tapuniga faitotoa o le fale, ia pe fapao mai ia ia fa, ia tapuni o faitotoa taavale. Ia a o vai na vaitaimi Toleafoa i Samoa. Ia a oke le toeaina ma le loomatua, ia ke le iloa po o le a le mea fapao aua e a tilotilo atu i le fale, a oo ina timu tuu foi i lalo pola. A. Ia na alu alu lava lea ua uma pola, ia ua, ua maua nai tapoleni. A. Ia pau la le mea e ke vaai ai, a oo la ina oke le loomatua ma le toeaina, na matuai po lava lea o le pola ma alu i fafo ia, a, ia po le pola, lelea le pola, ia alu i fafo, keva i fafo lea, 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 lea tama po o lea teine lea e oke i ai lana tina. Ia, ae a faapea foi la ua leai ni pola ua maua tapoleni, ia Toleafoa, e sau lava le tapoleni i le isi itu, a, toe sau le tapoleni. Tusa o le, o le mea na, a, o la e tau sue se mea e fasi ai oe. Ia, viia le alofa o le Atua e sao lava, e le tumau ai pea se atunuu i se tulaga i ai. Momoli foi le faamalo ma le faafetai i le Afioga i le Taitai Sili, tele o ana galuega lelei, ia ua faaeaina ai foi se tatou atunuu o Samoa. Ua leai lava se aiga e le i ai se fale palagi i lenei vaitaimi. Ia, ae e toe faufau foi ia ma nai fale, ia ua le toe tau loa i na vaitaimi o fale foi, a ua tau o fale faasavili Toleafoa a. Ia. Pei o whina le e taua foi le tulaga lea, ae le i tatou taliu, ou te fia vili muamua ia Nati. Fiafia te fia talanoa ia Nati e tusa ai foi ma se pisinisi foi o lo o taumafai ai foi latou. Ia, e tatou tatou mafutaga, a o le uiga o le mafutaga o toe afea se manatu, a, tulaga ia o tatou matua. I le, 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 tatou talanoa ua e taua le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, a, le uiga o lau faamatalaga, o tapenaga e le Atua, tatou te le iloaina. A, a, finale, tatou te iloaina, pei la o le mea lea e fai mai nei, a fai atu lava le faapakia paka mai, ia a fai atu le toeaina i lea mea, ia e alu, e fai atu e tuulalo pola e alu soga, a, o na o lo i ai, e lua lava mea la e ta te ata ai faapea, o la e tau sue se toeaina mea e fasi ai oe, a, ia, pei sau la i lalo i, a, ia, po o la e faa, e finale faaali mai finale. O le mea la lea ua e taua le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa, se i ou tautala atu pea i luma o le mamalu o le atunuu, e ese le taua o le lagona lea, a. Te iloa ai a talatalanoa, a finale a Ainuu, le ma talatalanoa le ma talatalanoa, e masani lava ma talatalanoa nai le tama ia Tuilaepa. O le, o le, o le uiga o lau faamatalaga, ou te le masani ia Tuilaepa, a finale Ainuu, e tasi lava le taimi na, na finale na ou faatalofa ai ia Tuilaepa, Na ou faatalofa i totonu o le Misisa, na o matou lava, na o le Kātiga le Pio, le Afioga ia Tuilaepa o avea ia ma Susuga ia Tuilaepa o avea ia ma Palemia o le tatou atunuu. Ia, sa ou faitau tusi ai, na toaono lava matou i totonu, sa matou i totonu o tamai Chepo o le Cardinal Pio, a lea ua maliu, tulou, le Taofinuu. O le uiga o lau faamatalaga, pau lava lena o le taimi na ma, na ou, na ou faatalofa ai ia Tuilaepa, o le taimi o le tausaga fou, o le lotu o le, o le po o le tausaga fou. O le uiga lena o lau faamatalaga, Oo mai lava lena taimi tele lava seia oo mai lenei taimi ua ou matua mai, o lea la ua manatu ai, po o ese ia o auala a le Atua. O lea le tele o galuega lelei sa fai e Tuilaepa, tai pei o le tagata foi lena nuu sa agalelei i se tagata sau nei, o lea la ua tusi le matou aiga i o i Niu Sila, e vaai foi oe, alu atu e sue se lumanai o le tou aiga. Ia, alu atu lea, sa, alu i o. Tusa la ua alu atu nei tagata Niu Sila ua manuia ona o se taumafaiga a se tagata sa nofo i Samoa ae leai se aiga i o i Niu Sila, alu atu loa lea ia alu atu, alu. Ua manuia nei la le tagata. Ese le faigata o lea mea o le manuia o le tagata, ae toe sau le tagata ua manuia i sou aikia pe manuia i ou galuega lelei, ae toe faifai mai ia te oe. Ioe. O le a la le, le a la le vaai a le Atua i lena mea? O le a le silasila a le Atua? Vaai la oe Ainuu, ua toe tapena foi e le Atua le isi auala e omai e toe faamanatu i tagata faapena, vaai le alofa. E le i teitei e manuia, e le i teitei scholarship i lau fanau i Niu Sila ma Ausetalia ma Amerika. E le i teitei ia outou oo mai i Niu Sila. O le a na outou oo mai Niu Sila o galuega lelei na fai e le isi tagata. Lona uiga, ua tapena foi le Atua ni pokalame e mai e faamanatu le va lea, ai nuu, faamanatu. Lea la ua maua loa le a, ua maua loa le sosi, maua le fai lea le meli, ua se isi atunuu lalolagi ua nonofo ai tagata Samoa, ona o galuega nai foi o tatou tuaa sa i le Malo. O le a le mea lea ua fai nei? Ua faifai. A, ua lalau. O isi o tatou sa le iloga latou tulai mai e le lelei ni latou aoaoga. A ua oo atu i luga, aoao e nei tama matutua, tama alofa. Lea ua avea ua maua le poto, maua le atamai, maua le poto masani, a o le a le mea lea ua fai? Ua tali atu lea, ua tali atu i mea le lelei. Pei o le tulaga lena ainu pei ua afea se tulou lava ua faoa lau taimi, ua afea, ona o galuega lelei a le isi tagata, Ia, a ua, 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 ua maua loa le poto ma le malosi ma le atamai ma le gagu, maua ia degree. O le a mea? Toe tilotilo loa i tua fai mai, leaga le tamaloa leaga, leaga le taitai leaga, pulepule kuku. Ae se i fesili pe se a mea ua e oo i lena tulaga maualuga. Mea na lea e tupu nei ia tatou. Toatele o tatou lenei ua toe faifai le tama ia Tuilaepa. A o galuega lelei ia sa fai. Lea lava ua tapena foi e le Atua lenei polokalame i lau Susuga Ainuu, faapea foi le Afioga i le Atatanote sa ma le auauna vaivai, e mai e faamatala atu i ai. Ia, pei la o le tulaga lena ua toe avatu ai foi se manatu faatauvaa Ainuu, faafetai tele. Malo, malo faafetai le faasoa Toleafoa. Ia, ia sao ai ia le tala foi lea a Pat lea sa fai, here in America, We eat the mayo and drink the milk. Ae Mike, mai se tatou pese na, te vai foi le malu taeao. Ia, soo ai foi ma tatou ma mafutaga ma le malu o le atunuu pei ona masani ai, valaau foi le afioga i le ataata noa, ia aemaise foi nisi o fai pisinisi. Ia, ua foi le alualu i luma o le tatou mafutaga i lenei taeao Toleafoa. Amen. Te ona tale o le itula e 8 i Sini, Ausetalia, le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese EFKS mai Mount Druitt pei ona outou faafofoga ma silasila mai ai. Talu ai lea ua mafuta mai le Afioga i le Faletua ia Nati i luga o le tatou laina, i le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai le Afioga i le Faletua, malo lava le soifua manuia i lenei taeao matagofie. Le afoa, le afioga i le tausaga ae nuu, paia ma le mamalu, tupu ma tamalii o lo o papaaao i so o itu taulagi, i so o se atunuu o lo o aumau ai. Aemaise le tapuaiga faafofoga i le paia ma le mamalu o Samoa atoa uma. Aemaise le tatou Taitai Sili, Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu ua faafofoga mai i lenei taeao. Malo lava le soifua. Ia, malo foi le soifua ma le lagi e mama. Nati, e i ai le manatu maualuga i ou paia ma ou sa, ia o le a matou le oo i ai, ona e talitonu lava e tumau lava ou paia ma ou sa ma ou faigata. Le agaga o le tatou valaau i lenei taeao, e faaosofia pea le agaga o le Atua i le tatou mafutaga. O tatou o lo o faapena ona tatou lagolago ia le sailiga o le amiotonu, ia aemaise foi le tatou finau, ia tatou te finau i tau lava i luga i le lagi le tatou finau i le amiotonu o le Atua. Ia a ua avea foi mea ua tatou le gata i lena, ia a ua i ai foi tatou e fai nai a tatou pisinisi, pei foi o le le afioga foi ia Atapana Fotu sa ta talanoa foi le la vaiaso, ia lea ou te maitaua pea tatou te faatasi i taeao uma, taeao uma, sula le alofa ma le agalelei o le Atua. Na i ai lea o le manatu i le faafofoga atu foi paaga o le tatou Maota o Samoa, viiga le Atua, ia saunoa ia Nati, ia aemaise lava ia faamatala mai ia le auaunaga, ia aemaise foi ia ia lau Afioga, faamatala mai, aua matou te le iloaina ia lau Afioga, ia pei o le laolao lelei lea ma faamatala mai nai pisinisi, atonu foi o lo o toatele foi le Maota o Samoa, viiga o le Atua o fia maua le fesoasoani mai lau Afioga Nati, ae tuu atu lenei avanoa e te saunoa ai. Ia, momoli atu le faafetai tele lau Afioga Toleafoa, aemaise foi le tautala o le avanoa faaauro ua ou mauaina i lenei taeao e faaleo atu ai foi le auaunaga ma le vaivai a lenei kamupani. O le kamupani a le Modern Day Electrical Services. O lenei auaunaga, matou te uaeaina maota, laoa, e oo lava i falesa, faleaoga. So o se galuega faaeletise lava, e mafai ona matou ofoina atu la matou auaunaga i so o se so o se mea e manaomia ai le fesoasoani i le mamalu foi o le tatou atunuu, po o ai lava, matou te ofoina atu la matou auaunaga. O le o le tamā e pei ona feagai ma lenei auaunaga, o le Aupepe Howard Walker i nei Fasitō uta. Ia, e i ai foi lona, e i ai foi lona matai o Fagasa i Savaii, Sataua, ia e leai e fagalilo ai. Ia, o le faalauiloaina atu lena o le o le tamā o lenei aiga o lo o feagai ma le pisinisi. Ia, o au, o Nati Moa Palemata mai Vaitoomuli, Palauli, Savaii. Ia, o le teine o le mea ata. Ioe. O le teine o le motu. Ia. E faailoa atu ai foi lenei auaunaga vaivai. Ia, e ofoina atu ai le fesoasoani po o ai lava o lo o manaomia fesoasoani pe le lava lau seleni, ia e mafai lava ona feutaga'i o faatino uma mea uma i le alofa. Nei vaitau ua auau ma'a o le faasoa e pei ona tatou silafia i le tele o nei faama'i. Ia ae o le matou auaunaga vaivai, ia e taua lava le fesoota'i, talatalanoa ma feutaga'i, ia ona matou fai lea o se auaunaga e faatino ai le matou alolofa mo e o lo o fia maua le fesoasoani. A Toleafoa. Mo'i lelei. Ia, o se mea lava e manaomia le auaunaga, ia, lena o lo o matou galulue nei i le uaeaina o le maota tapuai i le pea. Pei ona silafia, ia, le Katoliko i le pea. O lo o matou auauna ai mo lenei taimi e faamaeaina galuega o le maota paia o le Atua, e tapuai foi le mamalu o le atunuu. Ia, o le matou galuega tele lena o lo o matou feagai ma i matou i lenei vaitau, seia oo ina faaiuina po o le Kilisimasi i lenei tausaga, ia ona faamaeaina lea o le malumalu tapuai o le Atua i le foi itu o le tovine o lo o matou galulue ai. Ia, e le gata foi i lea, ia o galuega foi faatino a le Ao o le Malo i maota o le Ao o le Malo, e faapena foi ona matou faatino ai le matou auaunaga, galuega uma fai a le Malo ma kamupani ma aemaise o nai aiga taitasi. Ia, o lea e faasafua atu ai le matou auaunaga i so o se mea lava e manaomia ai le galuega faaeletise. Ia, o lo o matou auauna pea ma le faamaoni ma le mea e gata ai le mafai, e faaauau ai le matou auaunaga i lenei foi pisinisi taumafai. Ia, faafetai lava mo le avanoa Toleafoa, lau Afioga, ia maua pea le malosi o le tino, silisili le malosi o le agaga i lua vaa seelua ma le Afioga i le Tausala, ia aemaise foi le lavaloa o le tatou atunuu o lo o papaaao i itu e fia o lenei lalolagi, ia aemaise o le tatou Taitai Sili o lo o avatu pea le lagolago o le tatou Tama. Faafetai. Faapena ona le aveesea le matou lagolago ma le HRPP, pe itagia outou Toleafoa ma ae ia aemaise foi e o lo o lagolagoina le Vaega Faaupufai, ia e itagia ona o le mea moni. Ai lava. E pei foi ona sauaina ma faapologaina Iesu, ia e faapena foi o tatou, pe le a lava le itu e tatou te mafuli i ai, pe itagia i tatou ona o le tatou lagolagoina o le itu e tau ona tatou lagolago ai. Ia o le mea sili lena ma taua. Ae vaai le faafetai tele mo lenei avanoa faaauro matagofie ua ou mauaina e seasea foi maua. Ia o lo o lagolago pea lenei kamupani vaivai, ia o le kamupani o i nei Lalovaea. Lalovaea o lo o matou faamautu ai. Ia, malo, malo saunoa i lau Afioga i le faletua, le faletua o le Ufagalilo, ia, po o le faletua foi o Leaupepe. Ia, e i ai le manatu maualuga, ia, o lea lava ua faalogologo ua atoa ai ia, ia la foi e tau mo mea, pulu fagota, a, ua atoa lava ia le, ia tino vaatausili i le faafofoga atu le mamalu o le atunuu. Nati, faafetai le loto tele. O le agaga maualuga ia Ainuu, ia o le tatou paaga lava. O paaga a le Maota Samoa Viiga le Atua, ua moni laolao, ia, e tufa ua toatele foi matou ua fia sauni atu e fai ni fale fou i Samoa, ia aemaise foi Ainuu lona fale la i Samoa, ia e iloa pe maua ai le fesoasoani ia Nati, ia aemaise foi tatou le au faafofoga. Afai e le maua Nati, vili sao mai lava i ia Ainuu po o Toleafoa, ia avatu ai le telefoni, a o le telefoni lena o le 764 4615, ia tatou aiga i Samoa, ia o lo o faafofoga mai e i ai le latou ofisa po o le latou kamupani e i i Lalovaea. Ia, faafetai tele lava mo lenei sao taua mo le mamalu o le atunuu. Faafetai foi le lagolagoina o le tatou tama ia Tuilaepa, ia, po o le afioga foi ia Papa Setui, pei ona lausilafia. O faalogologo atu i lou siufofoga Nati, toe faamanatu mai ia au Mother Teresa. Ah, o le a le mea na le alu i te taposa, ia e avatu ia lenei taimi, ia e te saunoa mai ai, e faatofa mai paaga, ia manuia lava ia galuega o lenei aso Nati. Ia, Faafetai Toleafoa, lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia aemaise foi o Faavailolo le Afioga i le Tausala Aunuu. Faafetai tele mo lou avanoa o lo o taputapuai ma faafofoga foi le paia ma le mamalu lasilasi o le tatou atunuu, mai lava i ona ao seia oo lava i se aupito itiiti. Ia faafetai tele mo lenei avanoa. Talitonu le agaga o lo o taufai tutusa i tatou i le tausiga a le alofa o le Atua. E ai foi se taimi tatou feiloai pe afai malaga mai i Samoa nei lau Afioga i le Tapaau Faasisina aemaise foi o le tausala. Ia, logo mai matou pe afai e le agaga lava ia e fia, e ui lava ina tatou faalogo i o tatou siufofoga, luga o peau galugalu o le ea, ia a tatou feiloai i tino, o le sili lena ma taua. E avatu ai foi ma le agaga faafetai tele i e o lo o lagolago mai i lenei kamupani. Ia i ai le alofa o le Atua, e le o ni tupe po o ni oa, a o le alofa e fai ai mea uma. Ia agalelei le Atua i lenei taeao lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa aemaise foi le tausala, aemaise o le aufaigaluega o lo o faapena ona lagiina viiga o le Atua. Ia tatou faanonomanu i le Atua, tafieseina nei mai, nei faamai o lo o fotuai mai, ia i ai le agalelei ma le alofa o le Atua, tatou feiloai ai i manu. Ia la matou tala lea e momoli atu le agaga faafetai ma le agaga fiafia tele. Ua lagona foi le leo i luga o le ea i lenei itula, po o ai lava o lo o faafofoga mai. Ia o le kamupani vaivai lea a le Modern Day Electrical Service i Lalovaea. Ia faatofa, faasoifua lau Afioga Toleafoa ma le mamalu i le paia ma le mamalu o Samoa, aemaise le tausala e nuu faasoifua ia. Soifua ia. Ia, ua toe 33 minute ona ta lea o le itula e 8 Sini Ausetalia. Ae Toleafoa, faafetai lava foi i le auaunaga a le faletua ia Nati, faapea foi le afioga i le Ia Fagalilo, Leaupepe. Ia Leaupepe. Haue. Ia, ua mafai foi ona faafofoga mai le mamalu o le atunuu, aua o le mea pito sili lea ona faigata Toleafoa, o le nofo mamao atu a o la e fai mai sou galuega i Samoa. Ia, o lea e tau sue po o ai a uaeaina lou fale. Ua tele fale ua mu. Ioe, tele fale ua mu ona ua le qualify ia. Ioe, ia, valaau le tatou telefoni lea, se i toe fofoga. O le 7 76 44 615, 76 44 615. Ia, afai foi e faale o lelei le tau i seleni i lenei vaitau Toleafoa, ia na outou faafofoga i le saunoaga a le faletua, maua lava le feutagaiga lelei, faatino ai ma faamaea lau galuega, aua e tasi lea vaega Toleafoa o le fale pito sili lava foi na taugata, o le uaeaina lea o le fale. E toatele lava le au uaea, le au uaea fale, ia ae e faailoga fesili. Ua tele foi ia laoa ma maota o le malu o le atunuu ua tele na. Ia, e manaia lava le fesootai lelei o le kamupani lea, ia, aua le saogalemu o lou laoa ma lou maota. Na ou manatua Toleafoa, ia, o le o lou brother in law foi ma lana fanau e lelei tele i le tulaga lea. Ia, brother in law la e 100% ia a le fanau. Ia, e faailoga fesili, faailoga fesili. Ia, o lou manatua lava lou taimi muamua na ou faigaluega ai foi i le leitioa foi a Susulu, Susulu Maivasa. Maua mai ai lea o lou totogi muamua lava Toleafoa, talu ona ou faigaluega. Ia, ona ae vili mai loa lea o le au ia, ua fia faauma le matou galuega i luga, ia, ae lea e faatali le uaeaina o le fale. Ia, e leai lava se isi na ou mafaufau, aua e te le iloa la le kamupani la lea pei ona saunoa i ai le faletua. Ia, na o le fanau lava a lou uso, aua leaga ua gasegase lou brother in law. Ia, ua alu vili loa i ai, tau mai, tau mai, fai mai le lisi. Toleafoa, se ai a o palaka tai $5 la pe. Lona uiga la, lona uiga la e tau lana fai ke ke osi paka se si. Toleafoa, a o nga e la ma foi lele e palaka e e e momo se uae a koe e ke fiu e kaunga i kokong o koe vala sau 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 e fai le mea lea manu kele i taalo. Ae faafetai la i le kamupani lea, ia o ai foi se faafofoga mai fia afai sana galuega i Samoa i lenei foi vaitaimi o le nofo valavala, ia valaau i le faletua ia po o le tatou kamupani. Ia po o Leaupepe Haue, ia i le telefoni lea, le 7644615. Ia, ae ou te talitonu o le pese lea o le a momoli atu ai foi alofaaga i le faletua, aemaise foi le maualuga o le aufaigaluega, ia ma le afioga ia Leaupepe, ia ona liliu mai tatou polokalame mai Samoa pei ona masani ai. Toe 6 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai i viiga o le Atua i lenei itula o le taeao. Ae Toleafoa ma Atanoa, e i ai le komeni e fou ia le fetalaiga lea, ia po o le susuga foi po o le afioga i luga o le matou au tusitusi. O lea la e fia faaleo atu lona finagalo e tusa foi ma lau saunoaga lea na fai Toleafoa i le tele o mea lelei na faia e le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ia a ua toe kusikusilima i ai le mamalu o le atunuu. Leai se agaga faafetai ae ua le manatua foi ia Pule. Ia, o le suafa la, o le ia, faamalulu atu foi pe a le lelei ona faaleo lou suafa, o le Tuia Sivamalie T. Tuiletufuga Liuomavaega. Ia, o le suafa lena o le fai mai lona finagalo, saolele le saunoaga Toleafoa, upu faa-Samoa, aiulu, tuanai, taisi, greedy, Ua leva lava ona silafia e le Silisili Ese le tagata ma lana, o lo o ia te ia lava lana faamasinoga silisili ese. Manuia tele le polokalame, manaia, alofa tele atu i lua afioga. Bless, faafetai tele. Ia, o le finagalo lena o le tamalii lea o le atunuu Toleafoa, ou te le manao e a foi, e alu loa, ia e tatau ona faaleo, e fou foi lona ia foi faasoa mai i lenei taeao. Ia faamanuia tele le Atua i lau Afioga. Ia, ae i le agaga faaaloalo, Toleafoa e te fia saunoa? Leai, o lea ou te inkalesi i le manaia o le suafa a. Tua, Siva ma le liu o Mavaega. Fai atu lea, Siuga malie. Ia, se i uma la ona toe tusi mai le igoa, e ese le manaia o lea suafa foi lea, manaia faatoa ou faalogo foi lea le le tele o mataitusi. Ia faatalofa atu ia le ata sa, ia na toe O Tui le Tufuga le isi suafa Toleafoa, liu o Mavaega. Ae i le agaga faaaloalo e faafeiloai atu i lau Afioga i le ataata noa le Telesa Crichton, ia malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou, malo le folau i lagima, ia malo le onosai, malo foi le tautua atunuu Atanoa. Faatalofa foi i lenei taeao matagofie lau susuga Henry. Faatalofa atu foi i lau Afioga Toleafoa ia ma le susuga ia Mike i lenei taeao i lo outou va seetolu ia mai Sini Ausetalia i lenei foi taeao matagofie. Viia le alofa ma le agalelei i le Atua ua tatou aulia mai ma le faatalofa faapitoa foi i nai o tatou matua matutua ia o lo o taputapuai mai pea i le polokalame i lea aso ma lea aso. Ia, malo le soifua ma le lagi e mama. E le gata foi i lea, ia o i latou uma lava o lo o i ai foi ma tapuai mai, ia i luga o upega tafailagi, e le gata o le YouTube, ia ae o le api o foliga i lenei taeao, viia le alofa o le Atua, ia ua tatou lauluasilafai foi i lenei taeao fou, i luma o nuu ae le tua o nuu, ia e viia ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Talofa Toleafoa, soifua lelei foi Aunuu i lenei taeao fou. Ia, tau fai faamalo, tau faatalofa i le alofa ma le agalelei o le Atua, Afioga i le ataata noa o le Telesa Crichton, e ui lava ina ou te le iloa po o afea a ou toe vaai atu ai o foliga aulelei. Ia, ae talitonu foi, ia, o faalogo foi i lou siufofoga, ia, ona iloa lea o le maualuga o le agalelei o le Atua i lau Afioga i le ataata noa o le Telesa. Ia, faafetai e ui lava ina tatou vavamamao, a o lo o feiloai pea i luga o nei alaleo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai. Ae Atanoa, ia, mo le tatou taimi, ia, tatou taimi lava ia e tele, ia, a o le faalavelave o le toeaina lea ua autafa e faigaluega. O le a le mea e i ai? E malu au faigaluega. Ia, lau Afioga i le ataata noa o le Telesa, e te fia fesili atu lava. Ae le i, te le i fesili lava faamolemole Ainuu le, le, te manao lava se i ataata noa. Manaia le, le lagona lea na faasoa mai nei tama ia Tutufuga. Sao na Ainuu? Liu o Mavaega. O le manaia o le tulaga lea, o lea la tatou faasolo foi le faamalu foi i le mamalu o le atunuu. Ia aemaise foi ia, ua iloa foi ia faaosofia lava pe i ai se mea finale o te taumafai lava e faaleo pea. Le saunoaga a Ainuu lea na uma atu nei tai pei o le lea ua faaluaina mai e Tutufuga foi se manatu sa tomua ai foi le tatou lagona nei, o le mea lea o finale o mea e faia e le Atua, o tapenaga a le Atua mo tatou. O le uiga la o le faamatalaga, ua, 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 ua oo lou faamatalaga ua te i lava ua tau lou mafaufau i le tama ia Tuilaepa, le afioga foi i le Taitai Sili e pei ona faasofaina i le tatou polokalame nei. O ia mea uma ou te tautala ai, o ni mea e pei e foliga mai ia te au foi lea, ou te tautala lava ma sao lava ma avatu lava. E pei e foliga mai ina ua tulai mai le faafitauli lea le afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa ma le mamalu foi o le Faigamalo le HRPP mai i tulaga, o pei e foliga mai pei se mea o lea ou te talitonu taita o tapenaga a le Atua tatou te e masani ona tautala i le upu lea, o le Atua e loloto lona poto ae suesuegata ona auala. Lea la ua te i lava ua ou tautala atu i lenei taeao ua toe faamanatu mai ai, Ia tulaga ia o le a foi na la fai ua e faiaina i se mea, a, e leai la, e, e, o lo o i ai mea o lo o tupu mai tua. Pei la o le tulaga lea le, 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 le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, le tele o tausaga o avea ia lenei tamā ma taitai o le tatou atunuu. E le gata foi i le tofi o le Palemia i le 23 tausaga, ae tulai mai foi i le Minisita o le Tamaoaiga mo mea o tupe, tulai mai lenei tamā. O lea foi ua tatou faatalatalanoa ua atili ai ona faamausali. Na le tasi lava le taimi na ou feiloai ai i le Susuga ia Tuilaepa, le aso lea na ou alu atu i le 2002, e alu atu lea e avatu le galuega a matou i o i le matou nuu i o i Mulivai Safata. Lea sa ou alu atu lea momoli atu ai le galuega lea sa fai e le Maota o Samoa Viiga le Atua ae le i faavaea le polokalame lenei, sa fai ai se galuega tele lava i totonu o le falesa a le matou nuu lea. O le mea lea na fai, na ou alu atu la e momoli atu lena meaalofa ua tatala aloaia, ae te i lea ua misisa i ina i le tamai chapel lava a le Afioga i le Cardinal Pio i ina Taufinuu i ina i Vailele. Na ou alu atu la ia lea, na ou faitau Tusi Paia ai la ia lea, ae sa lauga le afioga ia Patele Lui Kevana, lea ua tuua foi le Malo, ua usufono foi le, le, foi le auauna lea a le Atua. O le mea la e fai lau tala, na toa ono a matou sa i totonu o le falesa, fai le matou lotu. Ia, o le taimi muamua lena na ou feiloai ai i le afioga i le, ia, whina le, Katingali, whina le ia Katingali Pio, aemaise lava ia le susuga ia Tuilaepa, po o le afioga foi i le Taitai Sili. Ia, na ou faatalofa lea, pue lea le ma ata. Na ou mafaufau lava la ia lea mai lena taimi tele seia oo mai i le taimi nei, te i lava ua ou toe foi mai, o toe tautala i le mea lenei. O le mea la lea e i nei finale, o galuega, a, pei la o lau fai lau faamatalaga, o tatou na tatou mai Niu Sila i lalo i le Vaega Faaupufai a le HRPP i galuega lelei sa fai e le Tuilaepa. O le mea lea e toe faafoi lau faamatalaga, toatele o tatou nei ua manuia o latou olaga i fafo i Niu Sila ma Ausetalia ma Amerika, aemaise lava Niu Sila, aemaise lava Niu Sila, ia, mai uma Niu Sila mai nei, i galuega lelei sa tumalo mai le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa ma le latou Vaega Faaupufai, ia, taatia la latou, a o latou fanau ua fananau i Niu Sila. O le fesili tele lava, e i ai se mafaufau se i toe mafaufau i tua, o le a ea mea na ou oo mai nei atunuu o Niu Sila po o Ausetalia? O a auala na ou oo mai nei? O le tali, o nai a matou matua. Fesili i lou tamā ma lou tinā muamua, o le a le mea ua e oo mai ai i Niu Sila ma Ausetalia? Fesili foi la tatou i o tatou mai fafo, o le a le mea ua e oo mai i atunuu nei? O le a le mea ua manaia ai lou taavale, ua popoko lau fanau, ua lelei, ua tu lelei lau aiga, ua maua ou fale fogafalefia, ua maua le tamaoaiga, ua e taitai i mea e te alu ai, o le poto ma le atamai. Fesili ifo pe faafefea ona e oo mai? Faafefea ona e oo mai? E i tatou, tatou omai foi nei, na o ao e Tuilaepa nisi o latou i totonu o le Palemene, se i fesili, a, sa aoao le faa-Samoa, aoao le faapolokiki, aoao le faiga o lea mea, saofai i autafa o le toeaina. A o a mea la e i nei? Le mea lena na maligi ai le mata e lua tina o talanoa ai, tina ia Pepe ma le tina ia Seumalo mai ia Alaska. Na maligi le mata lenei tina i na ma talanoa, i fai mai so se taimi lava o te e sau ai Tuilaepa i le polokalame Toleafoa e maligi o lou mata o te tatalo i le Atua, le a le agasala a lenei toeaina ua faifai ai tagata ma fai ai tala i lenei toeaina. A, ia, ta te mafaufau a whina e tanoa tautala atu nei, faamata o sou tamā ia le afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, ae sau se isi fai mai ni tala faapena. O lona uiga, ia, o tatou iloa uma mea uma na. E le faapea la ua fai atu lenei tala fai atu, a o la ua fai le tala ona o Toleafoa. Pe aisea mea ua sau ai Toleafoa saofai i luga o se polokalame, ae tautala faapitoa i le mea lea e tupu. Pei o le tulaga lena, ou te le o talanoa la i tagata uma, o lea ou te talanoa ia te au, pe aisea. O lea ua aumai lava e le Atua le tali, ai o le auala lena aumai e le Atua lenei polokalame, aumai e le susuga, ai nuu foi o le tagata faasalalau, o le tagata na faasalalau e qualify le faasalalau, e fai foi ona ana tusi faailoga i le faasalalau, ia le susuga ia Ainuu, ua aumai nei tuufaatasi ma se vaivai ia Toleafoa, aumai ma lau Afioga ua tele tausaga o e auauna i lenei polokalame mo mea tau faasalalau i totonu o kamupani sa e manage ai totonu o le TV 1, le TV 3 sa e auai, ua tuufaatasi lenei polokalame, faatasi ma nai uso ia Tiumalu Matua faapea foi le fetalaiga ia Molioo, tuufaatasi e tau tatala lenei mea ae le o tatou a talanoa. O mea e fai e le Atua. Pei o lena la ua toe foi atu ai lea i le tala lea fai mai ia le afioga ia Tulitufuga, a, Liumaovaega, fai mai, Ua ai ulu ae tuanai taisi, po o le sao ea lena le upu. Lona uiga, pei e foliga mai ua maua loa manuia, galo atoa. A, mea la lea, seu silasila, toe seu silasila, faaeteete. Faaeteete sona talafo o upu, a. Sona talafo ia upu i tagata ia e tautopelo ma tagata ia e faia mea sese, ae faaeteete. Leaga lea na aoao mai tatou i lenei taeao, a mama, togi sau maa. Ia, pei o le tulaga lena ua toe afea nei tulaga e le i sau se mataupu a NU. Ma le faaaloalo lava, a talanoa mai NU, faafetai. Ia, malo le saunoa foi a Toleafoa i lenei taeao, pei foi ona saunoa foi ai NU i lenei taeao i le manatu e pei ona e faaalia mai. Ioe, ia aua ou te lagona au ia, ia aua o le tele lava o tagata lea o lo o faifai upu nei ma faifai tala, a. Ou te masalo e le i i ai i le vaitaimi lea foi lele o le tulaga faaletonu tele lava sa i ai le Malo Samoa. A. Sa i ai le Malo Samoa i le vaitaimi lea o le 74, 75, 76 ma le agai atu i tua. A. Aua o le taimi lena, matua tele le faaletonu sa i ai i totonu o le tatou atunuu. Ia o taimi na la e ta te laitiiti ita ita ia. A. Ae sa ou iloa le tulaga sa i ai i lena vaitaimi. A. Laitiiti i lena taimi ae malamalama lelei i le mea sa tupu. A. E i ai le mea sa tupu foi lele o le leai o le, o le, ia na o le pau lava lea, na o le pakuamoa, a, na o le pau lava lena, o le pakuamoa, a. Ia, ae e le i tele, e leai se tamaoaiga o le tatou atunuu sa i ai i lena taimi, a. O le alu i luga o pe, o le tau o le penisini, o le alu i luga o le tau o le suauu, a, e matautia i le tulaga sa i ai. Ia, o lea la na, na oo mai lava, alu alu lava, ia, ua te, o tele lava tagata ua le fiafia ma le malilie. Ia, lea la na, na iu ai foi lele i le faatulai mai loa o le vaega lea a le, a le HRPP, mai lava i le taimi lena. A, ia lea la ua oo mai lava i le taimi lenei, o le taimi la lenei, ia aua o lea ou te molimau lava foi au ia, ua le ou te nofo i inei i Samoa, na ou alu atu i fafo, ou toe sau i inei. A, ia o la, a, o le taimi lenei, ia, o Samoa, pei lava la e te nofo i Niu Sila. A, la e te nofo, na pau lava le mea ia e le maua, ia le maua sau, sau penefiti foi na le pei o penefiti na e maua i totonu o ai foi o Niu Sila. A, malamalama lelei foi, o le le, e le, e le tele so tatou tamaoaiga o maua. A, e leai ni tatou resources foi ia e maua. A, ae o au lava ia, ia, e, e pei o le, pei o le, o le telefoni. Lea ua tatou fesootai nei i auala o telefoni pei lava la e te nofo i o i Ausetalia po o, po o Niu Sila, a, i le fesootaiga. Ua e matamata foi lele i ata foi lele o, o le mea o la e faasalalau lava i fafo i le taimi lenei, lea foi e te vaavaai atu i ai nei i Samoa. A, e so o se ituaiga taumafa, a, so o se ituaiga taumafa lava e te maua i inei i Samoa. Pau lava lea, o le faaletonu o le tamaoaiga lea ua i ai, a, ia lea ua, ua, sometimes foi lele ua beyond the reach o le toatele o aiga, ia le maua o lea mea ma lea mea, ona ua vaivai le tamaoaiga ua le maua se tupe. A, o le tulaga lena lea e ta te vaai ai, kai, ia mai ia au lava la ia. A, e faigata lava la na aveese la'u, a, lo'u ia manatu foi i se toeaina o, i se toeaina o ai foi o, o Tuilaepa. A, ona o lenei taimi atoa mai le taimi na faaletonu ai le tatou tamaoaiga o le 74, 75, a, se'i, lea ua 40 ma ona tupu tausaga ua lea ua, lea ua, ua agai i luga i le 50 tausaga, a. Ia, o lea la ua tele suiga o le tatou atunuu ua, ua, ua foi lea ua, ua maitauina e taita ia. O lo o silafia foi e le mamalu o le tatou atunuu, a, a o i ai i fafo, a e talanoa i fafo, faapea, sole, ua ese le manaia o le mea la ua i ai. I tagata foi, i tagata foi ia ua toe foi mai, toe foi mai Samoa tilotilo i ai. Ma ou te lagona e oo mai lava i le taimi lenei, e leai lava se Samoa e le o mitamita i le tulaga i le maualuga o le, o le, le maualuga o le tulaga lea ua oo i ai ia le, ia le tatou atunuu. Ae o le tele foi lava o mea foi lele ua tatou vaai ua tele le suiga i totonu o le tatou atunuu, e tatau la ona tatou vaai lelei lava la. Lea la ua tulai mai la le faigamalo, o le mea tatou te mananao ai, ia laalaa pea i luma le tatou atunuu. Ia, o lea la tatou te vaai nei i nisi o tulaga o lea ua i ai. O lea ia au lava ia, o lea e mua lava ona ona vevesi i le a ma le a ua fai e le Malo tuai ia le a, you know. E fai lava ma toe foi i tua i le mea sa i le taimi a o tulai mai ia Tuilaepa. E i ai lava lou lagona, e tatau na fai foi se sao o le faigamalo a le FAST lea i ai i le tatou faigamalo. E le tatau ona toe tepa foi lele i tua ma tilotilo faasinosinolima, ua faapea faapea, se leaga mafua mai le mea lea ia outou, a o le mea lea le. E tatau ona tulai mai loa agai loa i luma, a, agai loa i luma ina ia maua ai se ai lelei o le tatou, le tatou atunuu. O le mea la lena lea ou te, ou te, ou te nofonofo ai au ia ma ou tilotilo, o le a se galuega a Fiame, o le a se galuega a Laauli, o le a se galuega a Olo, o le a se galuega a Leatinuu, a. O, o le, o le, o le, o le a foi, o le lui tele lena mo latou, faafefea ona faafoi le tatou atunuu i le tulaga la lea sa sau ai i le tele o tausaga. A. E ave, ae aveese ai le mea lea o le faasinosinolima, le mea sa tupu. A. O le faasinosinolima i le mea sa tupu. Pei o le tulaga lena Toleafoa. A. Lea ou te manatu ai au ia, o lea foi ou te tatalo au ia, a, ia alofagia le tatou faigamalo lea ua i ai, a, lea tatou te iloa uma lava, a, e moi sa i ai Fiame i totonu o le Palemene, e moi sa i ai ia Laauli i totonu o le Palemene, e moi sa i ai Olo i totonu o le Palemene, sa i ai foi Leatinuu i totonu o le Palemene. Ae ia au lava ia, e tele lava le luitau lea e faasaga mai o latou luma i le taimi lenei mo i latou. A, aua lea lava tatou te vaavaai atu lava, vaavaai atu lava, a, o lea la mua le mea foi lele o le tau taumafai o se mea e taui ma sui. A, a, ae, ae, a lea e taatia mai le, le, le challenge tele lea i totonu ia i le faigamalo lea ua i ai nei. Fai se galuega lelei mo le, mo le tatou atunuu. Ae le o le faasinosinolima. Ae le o le faasinosinolima foi lele faapea ma faapea ma faapea. Ia, ma taumafai e alu i luma. Taatia ia mo mea o polokiki ia personal, a. Ae taumafai e agai i luma ia le tatou atunuu. Ma ou te lagona, e maua le lagolago a le atunuu aoao, aua o le taimi lenei, tele lava le, e talu mai lava le faiga palota i le tausaga lea, tele lava le faaletonu o lo o i ai. Tele le faaletonu i ai, ua, ua, ua vaeluaina aiga. Ua vaeluaina afioaga ma nuu, ua vaeluaina ekalesia, a, i tulaga o le, o le, o faiga palota, a. Ia, a, naturally, o le, o le, o le, o le, o le, o le, o le uiga faale-tagata lava la lena latou, a. Ae mo le faigamalo, agai loa i luma, agai i luma, fai so outou ai ma so outou taeao, ia aua ia le, ia le a foi ia le tatou atunuu. Ae tuu ia lea mea o le, o le faasinosinolima. Aua a malosi lava le faasinosinolima a le Palemene ma taitai o le atunuu, e alu ai foi faapena Toleafoa. O mea, mea uma la na e te saunoa i ai i le taeao lenei, i le, i, i, i le, i tau tuuaiga ia e fai nei agai ia Tuilaepa, a, e tatau ai le Malo ona taofi loa mea ia. Taofi mea ia agai i luma, agai i luma e sue se ai, ia, mo le, mo le a foi ma le tatou atunuu. Aua o le mea lava lea e sau i luga, ia e trickle down mai lava i le, i le a foi le, i le atunuu, ia ona faapena lava lea ona feaina'i ai pea le atunuu faapenei. Ae i lou lava na lagona Toleafoa ma Nuu i lenei taeao, ua tatau ona tuu le vaega lea. A, aua o le vaega lea lea ua tilotilo atu ai nei, se matautia upu o lo o faaaoga i luga o le, i luga o le, o le api o foliga. A, ua matua matautia le le mafaufau lea e i ai i totonu o le, o le a foi o le, o le, o le, o le a foi o le api o foliga. Ia, e pei o sa'u, o sa'u na manatu i ai, o lea ou te nofo i Samoa nei, a, se, pei foi lea le mea foi lea pei e magiki i ota tino pe a ka vaai nei i faaupuga ia e sau i luga o le, i luga o le, i luga o le, o le, o, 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 o api o foliga ma upega tafailagi. Ia foi mea ia o lo o tutupu. Ua atili ai la Toleafoa, ua i ai nisi tagata na e nofonofo mai i ngā po o Niu Sila po o Ausetalia, a, po o Amerika. E nofonofo mai i ngā. Ia, ae e kalakalanoa mai foi lele pei a lea talanoa i nei. Ia, ma fai mai tuuaiga foi, a, ae se i manatu lelei i le mea la, ua aga faapena foi ia tatou au faasalalau ia o lo o, o lo o pisa mai nei fafo, a. Ona ua leva ona lelei ia le, a, leva na, na ua foi tatou, Samoa, e vave lava le loto faamagalo, a. Po o le a le tulaga i ai, vave lava, ia, faamalulu atu ia i tulaga sa i ai le la vaiaso ia po o le la tausaga, ia ae tatou agai loa i luma. ia ona o lava lea fai mea fiafia. A, ia a o le tulaga lena, e le, e le mafai lava la Toleafoa, i lou lava talitonuga, e le mafai lava la ona aveesea le mea lea, pe a le amata mai luga i tatou taitai. A, amata mai luga i tatou taitai ona faalelei lea atunuu. A, aua o le mea lea e i ai, e fiu foi le aufailotu, a, ma le aufaitatalo. Ia, a leaga o lea foi e mafua i, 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 foi i Ekalesia isi feteenaiga ia o lo o i ai nei. A, i lou lava na vaai i ai, a, e mafua mai foi i totonu o Ekalesia ia le, ia le a foi ia feteenaiga lea o lo o i ai i le, i le, i le taimi lenei. Ae na ou faapea faitio, o, o le aufaigaluega a le Atua, a, ma Ekalesia, ia o latou na e taitaia le tatou atunuu i le tulaga e tatau ona i ai. A, ia, sorry to say, o le, o le mea lena lea o lo o tupu Toleafoa i, i le tilotilo i ai nei. E le faapea foi la ua fai atu se faamatalaga i lenei taeao ona faapea lea, oi ia ua alu ifo le, le alii lena fai mai e a ma a le aufaigaluega. Leai, e toatele lava o le aufaigaluega, a, o lea lava o lo o tausisi pea i lo latou galuega ma le latou tofi ma le latou tiute. Ae i ai la si vaega laitiiti lea o lo o tulai mai ai le faaletonu. Ia pei o se, o se manatu lena Toleafoa ua lagaia foi ia lenei mataupu i lenei taeao. Malo le saunoa i lau Afioga i le ataata noa o le TSA. Manaia foi lou finagalo i le mataupu ua talanoaina i lenei taeao. Ia, ae ou te talitonu, ou te faaluaina lau saunoaga lena, e mafua uma o lagolago le itu le la. Ia, e le, ma e mafua mai foi, ia, ona o le, o le taitaiga. Aua e pei e te tau tilotilo atu ma tau matau, pei e fiafia le vaega le la pe a matua fai mai ia si toeaina o Taitai Sili ia Tuilaepa e e latou lagolago a i luga la ia o o api ia o foliga, ma luga foi o le YouTube pei la e e koe ai ma fiafia ai ma ae galo ia latou i le tuumamaina foi e lagolago ia le HRPP, ia le tau fai kurioso uma i luga, ia fai mai ia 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 foi le la itu tulaga faapena. A o le fesili pei e manaia ai malie ai lau saunoaga Atanoa, o le a le mea e faaitiitia ai lenei mea? O le a le mea e faaitiitia ai lenei mea? Ia, e manaia lena. O luga lava i mauga e tafe mai ai le manuia, o luga foi i mauga e tafe mai ai foi le leaga. Ia lea la ua tatou, ua tafe mai le leaga, ia o lea la ua tau faitau leaga o le vaega lea. A. Leai, e le, e le o tau le leaga, a, o la e taumafai lava le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, a, e faamalamalama ma taui atu le, le lelei i le leaga, a, pei o le tulaga lena lea e i ai. Ou te le o tautala i le Afioga i le Taitai Sili, o lo o tautala i lagolago, a. Ioe. Aua e pei e fiafia le vaega e uga'i mai lako lagolago e, e, e te fai atu lava ona o, o le lipotia soo mai e le isi foi leitio lea i Niu Sila lea e talanoa mai ai le tamaloa foi lele na falepuipui le gaoi, a, ma tuu le mea o le, o le logo tagitagi i lona vae. E faapea foi kaite ia na o le mea o le, o le, o le, o le, o le Seneta Kolosi e, e tuu lana, lana mea tagitagi i ona vae ma ona lima ae savali loa tagitagi omai uma le atoa kamiki. E tio a mageso lou kaliga lea o faatu. Tio a mageso lou kaliga. O au lagolago la ia, lea latou te talaia mo mea o tala sese. Moi lelei. Ma faasese ai pea le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia tali atu foi lea o lagolago o le HRPP latou e taumafai ina ia paleni le tala lea e sese, lea e aumai. A. O i la lea e mafua ai lau Afioga i le Ataatanoa le vevesi. Aua e le tuumamaina foi e le vaega o le HRPP ia, e le, e le tuumamaina, ae e tatau ona faauma lenei mea tole, a, Atanoa. E faauma faafefea? Faauma i le aumai o le tala sao. Aumai le tala lelei, fealofani. Fea, a fealofani mai totonu o le, o le, o le Palemene, fealofani atu foi le aulagolago latou. O se, o se tausaga ese lenei tausaga i le lē fealofani. Ia ua faapea ea lakou e akaaka mai totonu o le Palemene ma, ma fiafia mai ua le auai le Afioga i le Taitai Sili ona fiafia atu ai lea o le itu lenei. Leai. O lea foi lava e ta te vaai atu i luga i apo foliga i le fusu mai foi o lea itu, e le tuumamaina le mea lea. Ae o le mea e tuumamaina ai, amata mai loa i luga i le Palemene na fealofani. Fealofani faafefea? Faamagalo le isi i le isi, toe avatu lelei i totonu le Taitai Sili, fai a latou galuega e pei o le a galu i o, gaoi i o, na o ona o finagalo o le atunuu. A lea ua o atu i o ua fia kama mamatu mai ai ma fia kege mamatu mai ai. Ae le na ala na o i o, o finagalo o le atunuu. Ua galo a finagalo o le atunuu mai itumalo taitasi lau Afioga i le Tanoa. Ia o lou au na ia iloa i ai i le mea lea e tulai mai, ia o lagolago lava, ae ona e mafua mai luga i mauga. E le faapena la le Taitai Sili, e le i faapea mai lava le Taitai Sili nei polokalame nei, Toleafoa, matuai fai mai lava, Toleafoa, ma, leai. Na foi e te molimau i lau Afioga i le ataatanoa leaga e te alu e faatalanoa mai le toeaina, e ala ona tau, o le tali, o la e usu latou ae tali tatou. Ia e le tuumamaina la tatou tali, matua pulusi la o tali a le toeaina. Pei ona ataatanoa, ou te manao lava ia manino le mea lea ou te talanoa i ai. E lea ua manaia le saunoaga a Ainuu o la e paleni lelei pei foi ona e saunoa Ataatanoa. O le mafuaaga na mafua ona ou tautala pe aisea. O le proof o le faamatalaga a Toleafoa, ua agai uma lava media o le Vaega Faaupufai o le FAST. O le proof lena o lou faamatalaga lea e fai atu Ataatanoa. Po o fea e fekaloloai ai foi manatu o le atunuu, o le pine lena o lou faamatalaga lea e fai atu, ua o uma lava ia media e o e opogi le Malo. E opogi le Malo. Ae leai se media e sau i se i tau avatu la se tali a le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa. Le ala lena e mafua ai ona ou fesili au ia te au, e le o au se tagata foi lale na faapea na fuafua mai lau lau aga, o au te tagata e fiafia i viiga o le Atua. Lea lava e alu ai le tatou polokalame, ou te fiafia lava au ia e fai pese lotu i lau lava commitment i le va o au ia ma lau tautoga. Ia, ua ou le faifeau, ou te le o, sa le, ae ou te manao ai i viiga o le Atua. O se mea, se matata na i ai. Lea la ua tuu mai lava au tuu mai talaga o Ainuu i faasalalau. O lea la ou te fesili atu ai, o le proof lena o lau faamatalaga lea e fai atu Ataatanoa. Faafefea la ona maua le sao pe a pepelo mea nei o media, pe a avatu tala sese i tagata? Ua talia o le upu e tupu Ataatanoa. O tala nei na faasalalau i media i nei, fai mai ua, ua, ua fuina le ua faatau e Tuilaepa Samoa. O le uiga la o lau faamatalaga, ua auautasi uma nei mau media uma, ua pei ua talitonu mai tagata Samoa i Amerika, e oo mai i le taimi nei, o la lava e fai. E tiga foi na fai mai le Tamaitai Palemia o la e malu fanua o le atunuu, ae le uma ai lava Ataatanoa e mafua mai mea nei o media. O ai na iliuiliu ma talotalo o le a sii le fale o Asomua i luga o le mauga? Ioe, lea te iloa Ataatanoa. Asomua, e o le tama lena o le Ataatanoa le tesa lea e talanoa atu, lea e te talanoa atu ai. O lau afioga, o ai na iliuiliu o le a sii le fale i luga, a, lea na fai mai ai Tapusalaia. O tala nei e tuu mai ia tatou nei taimi, o lea ua matua lilifa, lilifa media i o le Malo. Lea e i ai le vevesi lea e tupu nei. A lea lea ua sau nei, lea la ua sau ai nei ua tautala i, ua avea ma mea ua matuai faasakau loa faaleaga e tagata au. Aisea? O le mea lava lea e tasi. Ke lokea loa se mea faapea, ai oe loaka. Ioe, tau faisau uma. Faapena lau, lau Afioga a Tanoa Tesa. O mea manino na. O le ala e mafua ai ona fai atu se manatu, pe aisea. Ioe, o le tali lena, o le iloa e tatou le plan o le Atua. O lea foi na fai mai foi le tasi o faifeau malolo ia te au, Toleafoa, ou te faafetai ua faailoa e le Atua i tama valevale. Lea ua tatou vaavaai i le mea ua tupu, tele le faaletonu. Ia, afai nei la i le uiga o lau faamatalaga, e fai tatou mafaufauga faaleagaga i le amataga o le polokalame. Aisea? Tau calm down ai ia supporter o le HRPP, aua tou te taumafai tatou mo, ia, a i le itu, e leai lava ni mea faapena o faia. Na o le leaga, na o le leaga. E tatala mai lava le Facebook o le leaga, na o mea leaga. O faamatalaga i luga o media, na o mea lava e. E leai ni polokalame e taumafai la e taumafai faa... E foliga mai, e na amata mai luga o faamasinoga, faasolo mai nei o mea o media, o lo o tulai mai le tulaga lena faaituau a tatanoa. Pei o le tulaga lena ia e avatu ai foi le laolao e momoli atu foi le faafetai i lau Afioga i lou tulai mai i le taleni, ua inosia ai foi ma si ou pisinisi, ona o le a? O le taumafai lava, o lea foi ua saunoa ai Ainuu, o le taumafai lava ia mo le lelei o le amiotonu, ia maua le amiotonu o le Atua i totonu o si o tatou atunuu. Ae faafetai tele lava, pei o le point lena lea na ou manao e whina le aumai i luga, pe aisea. Ia, pei o lea ua maua le tali. Malo, malo le saunoa i lea mataupu lau Afioga i le ataata noa o le TSA. Talitonu foi o le a tatou see ese ma le mataupu lea. Ia, ae fai mai, ae o le tatou mataupu lea ou te fia fesili atu ai i lau Afioga i le ataata noa o le TSA. Ua i luga o upega tafailagi, ua fai ai foi ia TikTok le mamalu o le atunuu i le video lea na pue mai e le tamaloa foi lea e fai lana polokalame. Ou te le iloa po o fea e fai ai le polokalame lau Afioga i le ataata noa. Ia, a o le video lea ua i luga, ua salalau solo, ua faaali foi finagalo o le mamalu o le atunuu i le lē fetaui o le galuega na fai e lea, e lea foi fai polokalame, ou te le iloa po o fea e fai ai, i luga o le, i nai tamaiti aoga, i alo ma fanau a le mamalu o le atunuu. Ae ou te matuai ou faasao lava atanoa le, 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 le faasea a le mamalu o le atunuu. E matuā ia tailo tanoa ina ne i te i ua ese se ni Tulafono o le au, o le au faasalalau ia po o le media i ina iā outou, ese ni Tulafono o Ausetalia ma Niu Sila. A o lou au ia tau malamalama laitiiti atu i inei iā matou ia i Ausetalia, e matuā sa lava ona e puea se mea faapena ma e tuuina i luga. E tatau ona molia le, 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 le tamaloa lea i le Tulafono i ina i Samoa lau Afioga i le ataata noa. A o i inei, ana faapea o i inei, ou te iloa ua, ua taatiatia i le ICU ia le, ia le toeaina lena. Ia ae, na ou faalogo foi atanoa, e, pe, e tele ia o, o la, o la tautalaga e, e fai faasaga mai i le polokalame lenei. Nofo foi ma tuu i luga ata o le Afioga i le Taitai Sili, o ata foi o le tatou polokalame, faapena foi ma le Afioga i le Peresetene o Fanua ma Suafa i, i luga o la polokalame. Ona ou faapea lea, oi sole, o le matua maualalo lava ma leai ni mafaufau o le aufai polokalame, pei ni ni lagomumu foi ia e feofooai solo e sue ni mea e tutū lelei ai i lau faiga i lau vaai atu i le polokalame lea atanoa. Ia, ona ou le fia amanaia lava lea o au ia atanoa. Ae se i fai mai sau tala leaga ua i luga o le upega tafailagi le le mafaufau o nei tagata ma le mea lava lea o le tala pepelo lau Afioga i le ataatanoa o le TSA. O lea foi na muamua mai foi tala i ina i le isi foi aufaitala fou, o Tiumalu ua, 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 ua loka e leoleo. A o lea na talanoa mai po ia Tiumalu i le tatou polokalame, na valaau mai le, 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 le alii malu o le Malo na o i ai. Na toe o mai lea ma lona toalua i, i le fonotaga lea, a o tala ia e aumai. Ia ae saunoa ia lau Afioga i le ataatanoa o le TSA. Ia, faafetai ia Aunuu i le lea foi tulaga e pei ona i ai, ioe moi. Tatou talanoa muamua la i le Ina ua ou vaai i ai i le, i le, i le, i le ata lena lea sa pue, a, e, e tasi lava lou manatu i ai, a, leai ma se, leai ma se mea e ala ai ona alu fua pue ata o ka, e tele foi ia, e tele lava ia, ia, ia foi ia vaega e, e le fetaui ai ia le mataupu, a, e le, o le le fetauai, o lea ua ou faalogo atu nei, lea ua okegia, lea ua okegia tamaiti ia faatalipasi. Ioe. A, ua le aoga i le 3, a lea tou te, a lea tou te tataa ai i i ma tou talanoa ai ma tou, ma tou, ma tou boyfriends, a, ia teine, teine la ia e fai agai i ai le, le faamatalaga. Ae leai ia ma se fesili foi lea faapea, o, ua leva ona tuua le aoga, ua leva ona tuua le aoga. Ia, na, na, ae leai foi ma se, i lau vaai ai, e leai foi se masani, e le masani, e le aiga, e le masani, aiga, a lea ua alu atu fai le aoaiga, a, aua, ua, ua faapea, ua faapea sole, ana o au nei tamaiti, alu sao lava e fai lona tama, a. Sau lava lea o lona tama, o le le, ia ai, o le leaga e tumu tele tamaiti i le faaaloalo, a. Ou te lagona o le mea lena e le i faia i ai se faamatalaga, a. A lea la ou te vaai foi lele i faamatalaga a aiga, ia o uso, tuamage ma uma faapea, e leai lava ma se faaupuga lelei o agai i le susuga lea ia, a. Ona e tatau ona e malamalama i le mea la e te faia, a. E te le faapea e te alu atu lava pue loa, e faagoi ai faiga pue. Pe mafai ona pue se ata, ona fesili mai lea o le le mea o le a pue ai fua le motoa. Ia le mea, ou te lagona o le mea lena lea e take advantage o le vaega o le laiti o nai e le mafai ona tali mai tamaiti, e le mafai foi ona faamatauina laua e tamaiti. Lea la e ala ai ona Lea lou manatu, so ana faapea la e sau fai po ua foi po ua ia se ua ua uma aoga ae ua leva ona ia le uso lea ma ma le malaga malaga ma e tauaga fai a le Atua. Ua E faaaoga ituaiga tamaiti ia, ae taumafai foi lele e faaosooso i ni mea e le fetaui. A, o le mea la e tatau ai ona fesili muamua i le igoa o le tamaitiiti ma tulaga uma faapena, a o le a la lau mea lea e fai i i? Ia faapea mai lea o le tamaitiiti, o lea e faatali lau pasi. Ia, a, ae le faapea o lo la atu lava tapue mai ata ae leai ma sau faagoi. Ua leaga e, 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 e entitled foi lena tamaitiiti latou i ona, e i ai ona aiatatau. A, a ua matua soli lava ia e le, e le a foi e le, e le, e le fai video lea, ia, ia, ia aiatatau o le, o le a foi o le, ia, o le, o le tamaitiiti. Ia o la e faafofoga mai. La foi e faafofoga mai le afioaga Toamua latou. Lea faapea o lo o i ai, o lo o nonofo ai i le taimi lenei, ia le ulugalii lea. A, e tatau ona tilotilo i mea faapena, aua e tauvalea atu ai foi ma le nuu. A, e tauvalea atu ai foi ma le nuu latou i ituaiga mea faapea. A, a o mea e le, e le, e le faatulafonoina, ia, a lea ua, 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 ua foi ua, ua fai e, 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 e le vaega lea. Ia ma e, e a foi, i lou lava lagona, ua tatau ona tuu le la mea lena, ae fai mai se la apology foi lele i le, i le atunuu. A leai loa, ia, ona tatou oo loa laia i le, i le Tulafono. Aua ou te iloa o le tele lava lena, o le tele lava o matua na pau lava lea o le mea la e manao ai, o le fia pai i ai i ituaiga tagata nei, aua e leai se mea e lau atu ai fua latou aoai ia latou fanau. A. Moi lenei. Aoai fanau, i fanau O la lava e i ai matua o tamaiti, la foi e i ai guardians o tamaiti. Ia, e faatalia lava latou ma aoai. E iloa lelei lava le mea lea e tupu. Ae le o le alu atu lava lele ma, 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 ma fai le okiniaga, a ia iloa lelei. O nofoaga faitele la, e pule lava le tagata ia i lana mea e fai. Ia lo, o le, o lau, o lau saolotoga lena e fai ai ia le, ia le, ia le mea la e te nofonofo ai o faatali lau pasi. A lea la alu atu foi lea, leai se fesili lava e tasi, ia ae alu atu loa fai le okiniaga. A, fai. Ia, ou te faafetaia la au ia i tupulaga na e okenia, a, i le le faia mai ai o se tala faaletonu tele foi lele i ai. Aua leaga e sese le mea la e fai. Sese la mea lea e fai. Ia, pei foi la o le mea lea e i ai. Pisa o tagata lea e i ai nei, o la e o e fia aoai tamaiti, ia, ia tamaiti o le atunuu la e o i le aoga, a, ia, ae le agai i uta i lona, i lona, i, i, e a foi e, e le aoai, e aoai faalelei ia lona atalii, po o le la tama, ia la e loka i uta i, ia foi, i, i, foi, i, ia, Tagomalala. E Tanumalala, e le... Ia. Atanoa, Atanoa. Oi. E afine, pei a la e faaletonu mai lau laina. E mafai na, na ou toe vili atu le la tape koe vili atu loa pe lelei mai le laina. Faamolemole lava. Onosai mai le mamalu o le atunuu se i toe vili Atanua po o fea le... Atanua? Atanua mua mai? Ia, lea ua maua atu. Ia. Lea la ua tau feoloolo mai Atanua. Manaia tele lau saunoaga na Atanua. Ia, ka faapea la taita ia, ai lava se lelei o ni alo ma ni, ma ni, ma ni fanau a lea ulugalii lea e, ua tapisa mai nei i alo ma fanau a le atunuu. Ia, a na la, a tau la falepuipui, ia, lona uiga, e talosia a falepuipui i se toa ae aua le falepuipui foi o le lima tagovale. Na la se, na la se, na la se le A lea o le a o fua i alo ma fanau o le mamalu o le atunuu. Ia, ua ou faanoanoa lava Atanoa, ua ou alofa atu ai i si isi teenage aulelei na, nofo lelei mai ma faatali lana, fai mai ia le, ia, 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 ia le, ia, ia le tali atu a si teenage i le vaai atu i le alu ae mai, Ia, faafetai lava ona o alo ma fanau e laiti. Fai atu Atanoa ana i fo o le tupulaga matutua, ia lona uiga ai ua ua ICU ia po ua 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 fale foi o Sefo i i i le mamalu o le atunuu. E lelei pe a ICU ae leaga pe a taoto ia Sefo. E, malo. O lau, o lau lava vaavaai ai a Tatanoa, ou te tatalo mo lenei tama. E le faapea fina le, o lau lava vaavaai ma le, na sau lava lau mafaufau, ia po o le a le feau taua o lo o taumafai lenei tama e taumafai e aumai i fafo. Ia ae ua toe tilotilo foi i se isi itu, ia po o ai e gafa ma le... Ua galo la ia tama lea, ou te le iloa, o ai le suafa o le tama lea faamolemole Atanoa? Ua o Vaa le igoa lea e faaaoga ai nei. Vaa. Ua galo le ia Vaa, ua fina le o tatou, ua i ai Tulafono e puipuia ai tatou. Ua i ai foi Tulafono e puipuia ai tatou i va ma mea nei o, o i mea nei o media. I totonu o Ausetalia nei a tatanoa pe a vaai nei i ai. A faapea e te fia puea se ata o se tagata ae fia fai ai sou faamatalaga faapea, o tamaiti nei e masani ona omai nonofo i ma pisa ai e ta le fa, na e tago la ia lea pue muamua, na e sau loa lea faanenefu foliga o tamaiti. A, lava, lava ofu aoga fina le, fina le po, ae faanenefu fina le, aua ne i iloa atu e tagata foliga o le sao o tamaiti. A, ia o mea na e pei o au, a, e te le mafai la ona e alu atu live pe a faapea e fai sina tamai documentary fina le, te fai sina tala foi na le i uiga o le mea lea. E le mafai la ona e alu atu la pue faapena. E manaia le agaga o si toeaina foi na le sa tau fai a vaa. A o le faalavelave la, pei o la e faitio le toatele o le mamalu o le atunuu e sese le auala na ia uia. Lona uiga la na faapea e te faia, ia te au lava ia, te alu atu pue a ma lona pue, na ou sau loa lea tago lea faanenefu uma, ia ona le iloa lea e se isi po o ai na tamaiti. Ia, a la at least o lea ua maua le mea la e manao ai. A o le faalavelave o le, o le, o le mea na ou vaai ai, ua pei lava o ia e pule, a, pei lava o ia ma le pule atoa o le ea. O ai la lea e tatau ona act loa i le taimi lenei? Ua tatau ona na, na act loa le Tulafono. E leai se mea la tau atu ai fua nai matua e finale e faatupu se vevesi pe. O le taimi lenei a leoleo a tatanoa. O le Tulafono la ia latou aao. A, o le taimi foi lenei o le Tamaitai Palemia, o le tilotilo i le aafiaga o le atunuu i le mea lea. A, e tatau ona tilotilo mai ai leoleo, vaai po o le a se tou vaai i le vili le Komesina o Leoleo, le a se tou vaai i le mea lea lenei. Aua afai, tulou lava, e moni lelei se tasi foi o tama sa fai lana faasoa, afai ae tupu mai se faalavelave i nei tamaiti, A, ua e tatou iloa, ua tatou iloa uma mea e tupu. Lea e le i oo le tamaitiiti lea i le tulaga e tatau ona oo ai i le tulaga i le lumanai. Ae afai ae te i ua alu atu lenei teineitiiti ae te i ua faapea mai se isi, oi, mai taile le sa sou vaai ai kaa ia i, a, faafefea ona tatou omai lena teineitiiti kaa i le tatou aiga. Pei ua aafia le lumanai o le tamaitiiti. Mea na e manaia ia o faasoa a le mamalu o le atunuu na faalogo ai, ua aafia ona o le a? Ona o le le malamalama o le tama lea. La e faapea ia ia ua mai lona fia lelei ma lona fia manao foi lena ia lelei fanau a isi, ae le iloa ua agafaaleagaga fanau a tagata. La e faapea ia o lelei ma sao atoatoa lana mea lea e fai, ae le lea, ua na ia faamotaina le tauleleia o nei tamaiti mo le lumanai. E le laitiiti le mataupu lea a Tatanoa, fefe pe ana tupu mai nei Ausetalia. Ua leva ona atu leoleo e loka mai. Ioe. Aua e, a le loka e leoleo, e strike ia tagata, e savavali tagata i le auala. Ioe. O lea la i le tatou atunuu i pele o Samoa, ana faapea e tulai mai le mea nei o la e taitai ia Tuilaepa le Malo, o la e Palemia, se ua leva ona ave le Tulafono. Ua leva, atanoa, o le mea lea e le faapea e fina e le o i totonu o le Tulafono mea nei. Ua leva ona tulai mai se Minisita o Minisita ia e fia, fia, fia amiotonu, tulai mai e, e ave se faasea i leoleo, ua tatau ona suesue le mea lea. Ma aumai se faamaualaloga pei o lau saunoaga Atatanua, faamaualalo mai i nai fanau. Faafefea ona iloa o tamaiti nei o ni tamaiti leaga? E faafefea ona iloa? O le manatu ana ia ia o ia o ia na te iloa tamaiti lelei ma tamaiti leaga. O lea lava e pugapuga ifo le le fiafia o tagata Atatanua, a o ai e maua le tali? Fai mai foi o Samoa ua savavali i luga o le Tulafono. O a la Tulafono e savavali i tatou? O a Tulafono? Aia seiloga ua tupu se pisa faatoa iloa lea ua savavali i le Tulafono. E, e taatia la, leaga o lea ou te vaavaai pea i le tamā lea, o lo o faia mai pea lona fiapoto i luma o le mamalu o le atunuu. E fai mai, aoai tou fanau. Fai mai, aoai tou fanau. Ae Mai, faapuipui tou fanau. Aoai tou fanau mai, a. Oi, e leai faamolemole, e le aoaia e le isi le fanau a le isi. Ioe. Ioe, fai mai, mai tou fanau ia mai e ta le fa ua tatau ona i o. A. A, ia, sau ai ma le isi faifeau na vaai i le isi faifeau. Ua fai ai lana fesili i le isi faifeau i ai. Ia ua tali mai si faifeau ia i lona loto mama. A, la e tali mai le faifeau o la e sao. O le mea o lo o tupu. A lea ua nofo ma faa-interview atu foi ma le faifeau ia. Ia ua, ua pei e foliga mai ua, ua fina le, ua, ua aveese foi le mamalu o le faifeau ia. A, i, i galuega ia. O lea la ua tali mai le faifeau, pei e foliga mai o la e tali le faifeau i lona loto mama, ae pei e foliga mai ua ese foi le vaaiga. Faiga le tiapolo ma ana mailei. A, lea la lea na tau mafaufau i le tama lea. Ia te au lava ia, la e i ai le Tulafono. A, aua e, e alu nei, nei aso tatou felafolafoai, a la e i ai le Tulafono. O le Tulafono, ua leva ona tatau ona o leoleo e loka mai. E sili le matuia o le mea lea ua fai e le tama lea, leaga le mea lea ua o ai nei ia Tiumalu. A, mea lea ia Tiumalu matua. Fai ia Tiumalu matua lea sa fai lana galuega. Ae vaai i le mea lea ua fai nei, o fea la le Vaega Faaupufai a le FAST e, e latou te omai ai i le taimi lenei? O fea e i ai le au sapota a le FAST lea e fai mai, ave le tamaloa mai suesue. O le a lau, le, le a le Tulafono lea e te faia nei? E i ai se Tulafono e te nofonofo ai alu fai e pue se ata o se isi? Ia te au lava ia a talanoa, leai. O le mea lea na fai e le tamaloa lea, o le manatu ona ia ia, o sao ma atoatoa lana mea lea e fai. E po o a faaupuga, e sese lau mea lea ua fai. E le o se lelei mo fanau, e le se lelei mo matua. Ua e faaleaga fanau. Ua e faaleaga atu ma nai matua. O me, o se tama o ai? O se afafine o ai? Lona uiga o la e savalivali le isi tama faapea, Sole, ua leaga ea ulu o tagata. O lau la tali atu a talanoa, ave le toeaina lea e vaai le falemai o Vale po o lelei le ulu. Pei lava ua leaga le ulu. A tautala mai, a te vaai atu o la e akaaka ai lona faletua i autafa. E akaaka i ai. Pei o la e support atu ai. A, le tatau ona ave. Atonu e lelei foi na e ave e asiaki atu o la e lelei ulu. E tatau ona o e falepuipui faatasi ma latou fanau la e malala. Ioe. E tatau ona ave. Atonu o le mea lena la e mananao ai e fia o foi i totonu i o e mafuta ai le aiga. O, o ai i totonu i o. Aua a siaki atu o la e lelei le mafaufau, ua tatau ona o i Tanugamalala. O lea e faapea mai le matou au tusitusi, a, o Vaa, sa nofo ma fasi lona tinã. Oi sole. Sa nofo ma fasi lona tinã. O le mea na ua malaia ai ma valea faapea, faapena, a o lona toalua, na faigaluega i le toomaga, kuli ai i le gaoi i tupe a le ofisa ga, ga la e maua e le E le la, na la e maua e le la fanau, na o le taloka i le gaoi. Ia, lona uiga la, o le a faafefea la ona, ona aumai ai se, se tu... Atanoa. Si o kova senga se. Tuia le avanoa, ua foi tatou tala fou. Ei. Ia, maua le avanoa toe fia saunoa mai i le mataupu ma aumai tatou tala fou. Ia, malo faafetai ia Aenu, ia le tulaga lena, ou te ia ia, ia salusia, ia i ai se suiga i, i lea foi ulugalii, aua lea e, o le a tatou te iloa uma, ia aua e tasi la lea aulagolago a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E masani lava foi la ona ou faalogologo ai i ala polokalame, ia o le O tuuaiga lava ia, o matua fuli lava e fai tuuaiga, a, ae le faamaonia. Ma o le mea la lena e leaga ai ona le faamaonia. Aua o lona uiga, o le tele lava le avanoa lea e i ai i le mamalu o le atunuu e le gata i a latou fanau, a lea e soona fai faapea ma soona lalafo i ai upu faapea i o i le i le maketi o pasi. A, ia, ae o le tele foi o nisi tuuaiga foi lea matua leai lava ma se, e leai lava ma se, ma se molimau foi lele i ai. Ia, ae talosia, ia, ia foi ia, ia vave ona toe faafoi ai se manatu lelei foi lele, ia aua le taumafaiga o le laua faamoemoe la e, la e agai, e agai lava i ai, e agai lava i ai i le faigamalo a Tuilaepa lea sa i ai. Ia pei o le tulaga lava lena ia e tatau lava foi ona fai ma mafaufau i tua, aua o mea nei e tutupu nei, ia e ta te manatu lava foi lele, e aumai lava ia manatu i itu e lua, ia e leai ma se mea faapena o tupu. Ia, tulaga lena ae nuu pe toe faaopoopo atu ai i le tatou talanoaga lea. Ia, ae o lea ua ua saunia tatou talafou i lenei afiafi mo lenei foi taeao. Ia, lelei, matou tapuai atu a talanoa, manuia ou faiva manaia. Tai lava. Ia, o tatou talafou o lenei foi taeao lenei o le aso 29 o Iulai i luga o le maleifua mai Samoa, ia, i le tatou polokalame i lenei taeao. Faatalofa atu ai la i le susuga ia Tuilaepa ma le faletua ia Kathy, ia, faaolotoi, o i laua lena e ona le taumafaiga ma le faamoemoe lea o le taumafaiga o le pisinisi, ia, o le Native Events and Heritage ma le Town Area Services i Vaitele ma Saleufi i le Sanalele Complex. Numera o le telefoni 24872 24874 ma le 768 o 884. I le imeli hjfaaolotoi@gmail.com. E faatalofa atu foi le susuga ia Miti ma le au lagolago uma lava po o supporters o le Blue Hearts i Melepone i Ausetalia le vaega mo le HRPP, tatou polokalame i lenei taeao. Ia faatalofa atu foi le susuga ia Atapana, ia ma le Aupepe Howard i lona vaea i lenei foi taeao. O tatou talafou o lenei foi aso. O le aso ananafi na toe aumaia ai se lapataiga malosi lona lua a le Matagaluega o le Soifua Maloloina e lapatai ai le atunuu alautele i faaeteetega i le maoae o le pepesi o le flu i totonu o Samoa i le taimi nei. O le masina o Iuni na amata ai ona matauina le amata pepesi ai o le faamai, peitai ane ua matauina i vaiaso muamua o le 2 masina o Iulai ua matuai faatupulaia ai i latou ua aafia i le atunuu. O le aumai ai la o nei lapataiga a le Matagaluega ua aumai ai foi ma se fautuaga o le fualaau lava o le Panadol ma vaitale masani ia e tatau ona tautū i ai le tatou atunuu e tau faamama ai le pepesi o le faamai. Ma ua fautuaina le atunuu o alo ma fanau laiti o le au ma o tinā maitaga, ia ma i latou matutua ia e mauagofie i gasegase ona faaeteete tele i le faamai lenei, a o faagasolo ai pea le tau faaletonu o lo o i ai nei, aemaise ai lava le malulu o po o i ai nei, ma ua faamamafa mai ai foi ma le faaaogaina lea o talifofoga taumamao ese mai ia i latou ua aafia, ia tausisia ia le tumama lautele o le fufulu mamao lima ma le tumama lautele i le siosiomaga ma le faamama foi o siosiomaga e tapenaina. O lo o fautuaina foi gasegase a faaumiumi pea aafiaga ua tatau ona vaai loa se fomai ma faamama lelei nofoaga o gasegase e gasegase ai taumafa, aemaise lava o le siosiomaga lautele o tagata uma ma soso ese mai lava i pesia i le fulu masani. Le faaiuga foi o le vaiaso na faaalia ai foi e le tamaitai o Maria Westerland Hunter, lea e onaina le fale talavai o le Maria's Healthcare Pharmacy i ona lala e tolu i Apia i Motootua ma Vaitele, ua amata ona sioki fualaau ma vailaau ma talavai a le atunuu ona ua fai ma misimisi mai vaalele feoai mai fafo o lo o aumai ai ia uta o vailaau mai atunuu i fafo. Ua teena e le Faamasinoga Maualuga i Mulinuu se talosaga a Paulo Malele po o King Faitopo ma le Ma'i Sione e taofia le fofogaina o ala moliaga i le Faamasinoga. O Paulo Malele, King Faipopo ma le le Ma'i Sione o lo o tuuaia leai se latou taupulepulega sa latou faia ma se alii Samoa e nofo mau i Ausetalia, taulelei pauga, talalelei pauga, ma le isi alii o lo o tuli nei lona faasalaga faafalepuipui i Tanumalala e toafa ai i latou na taupulepule e sagataveleina le Palemia sa i ai o Samoa i le 2018 o Tuilaepa Sailele Malielegaoi. E le i aumaia e le Faamasinoga Maualuga le mafuaaga na teena ai le talosaga a Paulo Malele ma Lema'i Sione se i faatoa talanoaina pe a aumaia le faaiuga o le mataupu i se taimi o i luma. Ina ua molia ai loa ia King Faiopo, Faipopo ma Lema'i Sione i le 2018 i le latou taupulepulega, sa teena uma e laua tuuaiga o le taumafai e faaoo le oti ia Tuilaepa i se taupulepulega. O le talosaga talalelei pauga e soloia ona moliaga i Ausetalia i le mataupu lava lenei, na teena malosi foi i se faamasinoga i Ausetalia. O lo o taofia nei le falemai i Motootua se tama talavou e 13 tausaga le matua mafua mai i sona manuaga mai se fana i le afioaga o Afega i le faaiuga o le vaiaso. O le taeao o le Aso Sa na lipoti ai lea faalavelave i leoleo. Na saunoa le Komesina o Leoleo a ua Paau Logoitino Filipo i nisi o lipoti ua taunu ane i le ofisa e faapea, na usu ane le alii e faalalo ia se mei tuaolo i lea taeao mo le suavai. Na alu ane ai fana le puaa se i taeao vaeane foi le faafofoga a le atunuu, na fana ai loa a na na faalalo se mea i tuaolo i lea taeao mo le suavai, na alu ane ai fana le puaa se i tulou, ia ma fana ai loa ma manua. Ae na toe tu i luga ia le mea i tuaolo ma tamoe ese, ma na faapena loa ona tamoe lea alii ma tafana pea le puaa, ae lavea ai se tamaitiiti i se pufana i le puaa. E le i mafai ona faamautu mai ia le tulaga tonu o lo o i ai lea tamaitiiti i taimi o talavou. E se isi foi tala mai le Komesina o Leoleo na ia faamaonia mai ai foi le maua lea o se tino maliu i Tafaala i se auala agai i tuamaota o le afioaga o Vaiusu ma Vaigaga. O le na maliu o se tane i le va o le 55 i le 65 tausaga le matua. O lo o ua faia nei e se suesuega a malu o le Malo i lea foi faalavelave. Ua teena e le afioga a le Lesatelerapi Vaai le Faamasinoga Maualuga le talosaga a le alii o Faalavaau Lupematasila Neemia Pologa mo se faatagaga faapitoa e le Faamasinoga e malaga ai i Amerika e asia se mai o lona afafine o lo o nofo ai. O Faalavaau o lo o faanofo vaavaaia i le taimi nei e talia ai lona faamasinoga i lona tuuaiga o le fasiotia o nisi alii se toalua ina ua ia tafanaina ma maliliu ai i le afioaga o Afega ia Ianuari o le 2021. O Faalavaau na tatala i tua e faatali ai le fofogaina o lana mataupu, peitai sa matau e se isi o le atunuu na te silafiaina le alii o lo o fealuai le alii e lau pasese i sana taxi, ma sa faaalia ai e lea tagata lona popolega o lo o saoloto pea le alii e fealuai i nofoaga faitele ae e ogaoga moliaga o le alii i le maliliu ai o ni tagata se toalua. I le talosaga a Faalavaau na tuuina atu e lana loia Mauga Precious Chang i le faamasinoga, na taua ai faatauanau atu ai e Faalavaau le faamasinoga ua latalata atu nei i le 3 tausaga e le i toe feiloai i lona afafine lea o lo o gasegase i le taimi nei ae o nofo foi i Ausetalia. Tala faaiu, e $60,000 le fautasi e tulaga muamua i le tuuga fautasi lea o lo o fuafua mo le tuuga fautasi i le masina o Setema. O lea tuuga e faapitoa lava i le faailogaina o le 60 tausaga o lo o faamanatuina faasolosolo i le tausaga atoa lenei. I se fonotaga faapitoa a le Komesina o Leoleo ma le au tusitala ananafi na faamanino mai ai e le Komesina o Leoleo e ui lava ua siitia ia le $60,000 le faailoga muamua, ae na o le 3 lava afioaga ua maea ona faaulu atu a latou fautasi i lea tuuga, ma ua saunoa ai le Sui Taitai o le a toe tuu atu i le Kapeneta lea tulaga ma se fuafuaga e toe faia i ai. O le taimi foi nei e lua tulula, lua paopao ma le lua vaaalo ua maea ona faaulu atu mo le faigamea i le tai ia Setema o le tausaga nei. O tatou tala la mo lenei taeao, faafetai le faafogafoga mai, ia manuia lenei aso i le tatou atunuu. Malo, faafetai tele lau Afioga i le ataata noa le tesa, tatou tala fou i lenei taeao, faafofoga foi le malu o le atunuu, a o e sausaunoa, ia aua foi le momoli mai o tala fou mo le faafofoga mai o le malu o le atunuu. Ia ina ia agalelei le Atua, faamanuia pea i lau Afioga i le Alii Pule, ia aua le soifua maloloina, aua le tautuaina o le mamalu o le atunuu. Ae i lau tala fou lau Afioga i le ataata noa o le tesa i le mataupu lea i le faamasinoga o foi lea le taupulepulega e ina ia tagatavaleina le Afioga i le Taitai Sili, ia po o lona uiga pei faatoa mafai lava ona maua se pe a avatu ia talipauga lea i inei atanoa a. Se i toe saunoa mai lava faamolemole lava Anu. Ia, i le tagata, i le taupulepulega lea i le tagatavaleina o le Afioga i le Taitai Sili, po o lea foi sa tulai mai le, i le Palemia o se tatou Malo i lena vaitaimi. Ia, aua e pei o le, o le pou malosi lea i inei, ia talapauga lea i le, i le faamasinoga lea. Lea ne taumafai e avatu i ina e fa, aua le faaooina o le faamasinoga lea lau Afioga le ataatanoa. E, ia, o le, o le tulaga lena lea i ai ia le, ia le, a foi, ia le, ia le mataupu lenei, aua ou te lagona foi, ia ua fai foi sina leva. Aua e le i, e, masalo po o le amataga o le, o le faaiuga o le masina lea na mavae atu nei ia Iulai, ia lea sa tuu e amata ai loa ia le, ia le iloiloga o le mataupu lenei, ia peitai ane, ia lea na toe toloia mai ia e le afioga foi i le, i le, i le Faamasino Sili. Ia, ae ou te lagona i le, i le, i le, a foi, le tulaga lena, a, ia ou te lagona o le a, o le a, a, o le a faia pea le iloiloga, ae le o maoti i le taimi nei ia se tali. E le o maoti i le taimi lenei se tali, ia ou te lagona, ia ua leva foi ona tatau ona faamaea lea, lea mataupu, aua e, e, o lo o i ai le tulaga foi lea, ia, pei e manatu māmā i ai, ona e i ai se mea na tupu, ia ma le isi mea, ia o lea foi ua uma le, lea foi le vevesi sa i ai. A, e, o, e ui lava foi ona o lo o fetautauai pea ia Vaega Faaupufai e lua, a, e a pei lava ia o, o a foi, e aua e, o lea lava o lo o vaai lava, ia o lo o faifai post pea ia le, ia le, ia le susuga ia Faipopo i le taimi lenei, a, ia ua tele foi tagata ua fai mai, a, tele foi tagata ua talanoa i ai ia tatou tala fou fai mai. Ia o lea lava e o lo o taumafai lava e, e faa e, e a foi e taumafai e fai sona ai lelei i le Malo ia fesoasoani atu ai ia, ia alii faamasino e fautuaina alii faamasino i lona case, i lona case i le mea lea i ai. A, ia, o, o nā tala, ia o tala lava na o lea e feaveai i totonu i nei. Ia ona o le tulaga foi lele aua e sa, sa tatau lava ona i ai tuutuuga faapena, a, sa tatau lava ona i ai tuutuuga i le tatalaina lea i tua, ua manatua foi, ua leva foi ona loka le vaega lenei, e faatali ai le taimi o le faamasinoga. Ia, sa tatau lava ona i ai ma ni tuutuuga faapea, a, ia aua ne i, a, aua ne i aafia fua i mea, mea faapolokiki, aua e, e, lea ua tele nei tala e fai i ai foi lele i mea lea ua faifai post mai e, e a foi e, e faaleaga ai le HRPP ae, ae, ae faalelei ai ia le, ia le FAST. Ia o le manatu na o tagata lea ua i ai. O le tele o tagata o lo o faa, o le tatou tama lea o le, o le, o le, o le, o le, o le, o lea lava e, e taumafai mai lava ni faamatalaga foi lea i tua e faaleaga ai le isi Vaega Faaupufai. Aua e tasi la lea o tulaga foi lea lea tatou talanoa soo ai ai, ia ua foi ua, o, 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 o le, o lea e, e aumai ai tala lele, e le manuia foi lele, ma atili kafu ai lava le afi i le mea lea e tupu totonu o le tatou atunuu. Ia pei o le tulaga lena lea e i ai, lea la e le i maua se, se aso, ia e fofogaina ai le mataupu lenei. Ia ma ou te, ou te lagona foi aua lava, lea foi na talosaga ia, ia, ia ai foi ia le, ia le isi foi a, a tamalii lea i o i ina i Ausetalia ia te outou, ua, ua leva foi ona fia alu ia i tua, ia lea e maua atu, ia lea sa teteena foi e le, e le Faamasinoga a Ausetalia, e le mafai ona alu i tua. O lona uiga la lea tatou te iloa lelei lava, e matuai serious lava le mataupu lea e tupu. Ia, o le tulaga lena lau Afioga i le ataaatanoa o le TSA, tulaga lena ua uma foi ia suesuega foi ia, ia manatunatu foi o talalelei ia, ia e le mafai lava na faasaolotoina i inei. Ia ae pei o le manaia lava o le mea pe a mafai ona ala atu aua e pei o ia le poututoa o le mea lea, ia ona amata loa lea ona faatino le faamasinoga i le va lea. Po o ai e tatau ona molia ma faafalepuipui, ia a o ai foi e tatau ona faasaoloto. Ia, o lau au lena ia lea fesili, o le uiga agai ia Pauga, ae ou te le o fesili atu i isi vaega na i ina. Ia, ae aua a na alu atu Pauga, ia ua leva lava ona uma lena, lena faamoemoe. Ia, ae atanoa, ia, ona o le ta taimi ua ta tonu le ua 2 minute ua tea ai le itula e 9, ia avatu le avanoa e te faamavae mai foi i le mamalu o le atunuu, ia ma tatou taumavae ai mo lenei aso. Ia, faafetai lava Aeanuu, ia avatu foi le faamalo ma le faafetai i le tatou polokalame i lenei aso. Ia faapena foi ona momoli atu le faafetai i le tapuaiga a matua matutua, ia ma le laveloa o le tatou atunuu i Ausetalia, ia o tatou paaga i luga o upega tafailagi i le YouTube, ia ma le api o Foliga, faafetai atu ia mo lo outou faatasi mai foi ia i lenei taeao aoauli. Aua o lea ua aoauli loa matou, tasi le minute ua tea ai le 12, ia ae faafetai lava mo lenei taeao mo le tatou fesootaiga, faamalulu atu foi ia i sina upu le tautamalii ua faafofoga mai i ai le tatou atunuu, ia lafo i nuu le aiga. Ia ae o le tatou polokalame lena mai Samoa nei, ia mo lenei foi taeao ma tatou talafou, ia manuia lava fuafuaga a le tatou atunuu aoao, ia manuia foi ia lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Aeanuuu i fuafuaga o lenei aso i galuega. Ia ae tatou fesootaiga lena, ia manuia teleina ia lenei foi aso. Faafetai. Ia faapena foi Atanoa, manuia lou aso, tatou feiloai i le aso a taeao, ae faasoifua ia mo lenei taimi. Ia, le mamalu o le atunuu i luga o api o foliga faapea foi le tatou YouTube, momoli atu lava le agaga faafetai tele i le tou faasoa faaaloalo, aemaise foi i le tou fefaasoaai faatamalii, aemaise le tou tapuaiga i le tatou polokalame i lenei aso. Malo faafetai tapuai, faafetai fai o le faiva. Manuia lenei aso i fuafuaga fai o le tatou au tusitusi, faapea foi le mamalu o le atunuu, fea lava se tafa o maimoa mai ai, manuia faiva ma tiute o lenei aso, totonu o falefaigaluega, luga o le alatele, so o se mea o lo o maimoa mai ai, aemaise foi le tapuaiga a matua matutua, ia aua manu mea uma i le faatasi mai o le Atua. Tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le aso a taeao, ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i sini Ausetalia.